Aski arumakipana jilata kullakanaka, taqinipuni arumt'asiñäni, anchhitaxa chiqasa tamacht'asisktanwa, jichhüruxa wali jach'a uruw jiwasanakataki, jichhürux amt'awiñäniwa, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ukana kimsa maranaka mäkipkipana, ukatawa wali wakiskir jiwasatakisa, kusiskañ uruwa, walja jilat kullakanakaw aksankapxi, mä wawakiwa qamart'añäni, ukatakisti mä aski wakichäwisa wakicht'ataraki, ukampi sarant'añäni, pachasa jank'akirakiw sarant'araki, uka nayraqatasti anchhitax jawillt'añäni, jilata Franz Balboa Bautista, jupasti gerente COTB Aymara, uksanaw jupa irpxart'askaraki, juparaw ansas katuqt'añäni, jupaxa arxayt'istaniwa, ukxarusti kullaka Emma Mamani de Balboa, jupasa wakicht'asirakiniwa. Ukhamasti jilata Franz Balboa Bautista, hermano Franz. Gracias. Bien, hermanos y hermanas, primeramente, muy buenas noches a todos los invitados. Gracias por venir. El día de hoy tenemos una actividad preparada. Como medio de comunicación estamos apoyando a nuestro compañero Rubén Hilari, quien es el que ha propuesto esta idea de que nosotros, los aymaras, debemos siempre conversar. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispaw, ¿no? Entonces, como COTB hemos creado un pequeño programa donde hemos invitado a muchas personalidades aymaras que tal vez otros medios de comunicación se han olvidado, pero nosotros, como medio de comunicación provincial, sobre todo, tenemos que valorarnos entre nosotros mismos. Y en esta ocasión, hermanos y hermanas, tal vez más de uno se haya preguntado por qué CEO, qué es CEO, algo desconocido tal vez. Es un pequeño canal que ha surgido en el municipio de Batallas hace más de 12 años atrás. Un hermano, ¿no?, propuso una idea que quiero hacer mención, tal vez nunca les he hablado ni a los compañeros de trabajo, Juan Elías Pati. Él era mi mentor, el cual ha propuesto una idea bien importante, que con esa idea quiero empezar el día de hoy este Aruskipawi, con una pregunta, ¿no? ¿Quién eres? ¿Quiénes somos? Yo era joven, adolescente, no sabía responder qué. Y él me decía: "Somos aymaras, el ser aymara". Esta respuesta a mí me puso a pensar, y por eso es que inicia el proyecto COTB, para poder mostrar a la gente, a nuestro público, esta identidad. No lo hacemos tal vez al 100%, sino lo hacemos mediáticamente, de alguna manera, estratégicamente. Este es un pequeño paso, hoy es un día de Aruskipawi, todos van a tener la oportunidad de poder expresar sus ideas, las mismas se van a registrar para que sea un documento histórico y también podamos apoyar a nuestra nueva generación que viene detrás de nosotros, que puedan ellos responderse fácilmente cuando le pregunten: "¿Quién eres?". Ya no estemos dudando si soy, quién puedo ser o qué hago aquí, ¿no? Nosotros tenemos como aymaras lengua, tenemos territorio, tenemos identidad, cultura, muchas cosas. Entonces, con esas palabras quiero dar la bienvenida a cada uno de los hermanos y hermanas que han venido a esta actividad muy importante que también como medio de comunicación estamos impulsando, ¿no? Como en apoyo a nuestro compañero Rubén Hilari también, que está encabezando este proyecto. También voy a ceder a mi esposa. Yuspagara, aski aruma, jayp'ukipanay jilanaka, kullakanaka, taqi jumanakamp arumt'asiñän, profe Freddy, ukhamaraki kawkhanis aksa tuqiru purt'aniwayapta aka jayp'uta, ¿no? Kamisatix arst'askanwa jichhüruxa, aruskipawi, jay uka utjistu, ¿no? Ukhamakipanxa, mä wakichäwi utji aksa COTB ukan, kunatix jilata Rubén jupa ipxart'askaraki. aka aruskipt'asipxañasakipunirakispawa, jay uka wakichäwisti mä urumpiw amt'asiskarakina, jay uka kastatarakiw aka jiwasaxa aksan tantacht'asiskarakta taqi, qawqhanis COTB uka wakichäwir aruskipt'asipxañasakipunirakispawa, sat wakichäwir purt'anipta taqi ukanakaruw jawillt'atarakina, jichhaxa jumanakax walikpin purt'aniptaxa, taqi chuymampiw katuqt'apsman, jay ukhamatay aka jayp'unak qamart'awayapxañäni, aruskipt'awayapxañäni. Yuspagara. Yuspagara kullaka, ukhamaraki jilata, amparanakampi t'aqllit'apxañäni. Gracias, hermano Franz y también hermana Emma Mamani. Chiqasa sinti aski jupanakax arst'awayapxi. Aymaranakaxa jiwasan saräwinakasa, jiwasan kankañasa, identidad cultural sistan janti, janiw chhaqayasipxañanakasakiti, khitïtansa, jiwasax ch'amanchasipxañanakasawa, sasinaw jupanakasa arst'awayapxarakistu, ukampisa aymar arusa juk'ampi ch'amanchasipxañanakasataki, uñt'ayapxañanakasataki aka COTB uksa tuqi. Wali wakiskiriwa, ukataw aka wakichäwisa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, wali k'ulthi aru sarantataski wali ch'amampi. Jichhaxa akankarakiwa jilata licenciado Freddy Mamani Laura, jupaxa diputado nacional jall ukhamarakiwa. Jupar katuqt'añäni, jupaxa ch'amancht'arakistaniwa, aka uru wali jach'a uru amt'askipana. Hermano Freddy, por favor. Walikiwa jilatanaka, kullakanaka, jumanakaruw arunt'añ munapsma, aski jayp'ukipanay sasaw arunt'atapta, khitinakasa purt'aniwayapta, khitinakasa wali p'iqinchirinaka, wali qamasa, aymar qamasa ukham irpxartan, khitinakasa amtan, kawkhatsa jutan, khitïtansa, kawkirus sarasktan, anchhitax kawkhanktansa, kawkirus sarañäni, ukanakawa wali suma amtäwi, amuykipäwi utjañapa. Ukatwa jallallt'añ munta, khititï jilata Rubén, jupaxa irpxart'araki aka programa, aruskipt'asiñanakasakipunirakispawa. Sasaya jupax ist'arakixa, ukat jawillt'atanakaw utjawayätana, programa tuqiru, khitinakatï jilïrinaka. Jilata Constantino, wali jallallt'atätaw jilata, wali aski, wali qamasani, jichhax achachilasäxiwa, jaytawayapxitaya, kunanakasa wali suma amuyunaka, suma qhatikipata arunaka, wali jach'aru sartäwi amuyunaka, ch'axwäwir purita amuyunaka, ukanakxa aka sullka puyñtaru jaytawayapxita. Inanakaxa juk'ampi sullkanakaruwa jaytatäxañaparaki. Niyaw amtan. Aymaranakaxa janiwa pataka maranakanïktanti. Jan ukaxa waranqa, waranqa maranakanïtanwa, wali jiwasaru jiwsuyaña amtawayistutu, chhaqsuyaña, janiw atiwayapkiti. Ukatwa jiwasaxa wali waranqaptan. Jichhaxa jilata Rubén tumpa, ukampi jichhaxa sartataxa. Awisaxa sapa mayniki ukhama saranakataskix, ukat janiy jiwaskama mayacht'asktanti. Ukaw jichhaxa wakisispa k'achitata mayacht'asisina, wali suma amuyunaka qhatikipayasina, ukatxa mä suma thakhi sartayxañataki thakhisa, thakhisax utjaskistuwa, ukat uka thakhix inas ch'umintatachi, uka thakhix inas qalanakampi willintatachi, ukanaka sum thakhist'xañäni, ukhamata juk'ampi nayraru sarantañataki, y wawanakasaxa uka thaknama jutpan sañäni sarantañapataki. Niyaw jiwasaxa yattan. Achachilasaru Julián Tupac Katariruxa jiwsuwayapxi, pusiruwa t'aqanuquwayapxi. Kunata, aymaranakaxa jani mayampi sartasipxañapataki. Bartolina awichasaru, kunjamsa q'alalaki sarnaqawayapxi. Kunataki, kullakanakax jani mayampisa chachaparu yanapt'apxañpataki, akhamaw puripxata sasaw sawayapxi, ukhamaw aka yanqha jaqinaka, tumayku jaqinakax jiwasaru puriwayistu. Ukatxa niyawa 100 maranakaw jakukiptawayi, yaqha jilatas sartañapataki. Ukatwa wakisi jilatanak kullakanak jallallt'añ muntu, khitinakas jumanakax irpiripta aka COTB tuqi, juk'ampi ch'amachañäni, ch'amacht'asipxañäni jiwaskama, ukhamata pankanak qillqirinakaw chhaxpurt'anipxaraki, jupanakaxa qillqt'pan sañäni, aka amuyunaka purïktan ukanaksa juk'ampi, ukatxa wawanakasax uka amuyunakarjama ullakipt'pana, ukatxa juk'ampi nayraru sarantapxañapataki. Ukham sasawa ist'awañ munta, yuspagat'awañ munaraktwa, jilata Rubén, ukhamaraki jilata khititi aka COTB irpxarakaraki, kullakapampi, wali jallallt'atäptawa, ukhama ch'amacht'akiñäni. Jan jiwaskam ch'amacht'askañänix, janiw yaqhax ch'amachkistaniti, yaqhax chhaqtayañ munistu, tumayku jaqinakaxa chhaqtayañ munist jiwasar. Ukatwa wakisxi jiwaskama ch'amacht'asxaña, jiwaskama uñakipt'asxaña, jiwaskama tumpakipt'asxaña. Ukham sasawa ist'awañ munta, jichhayp'una, jallallakipanay, waliki purt'aniwaytan jilatanak kullakanaka, jallalla aymar marka. Waliki jilatanaka kullakanaka, yuspagara. Waliki jilata Freddy, jallalla. Jilata Freddy jupaxa aski arunakampi jiwasar arxat'awistu, ukhamasti jiwasax uka amuyunakampi sarantakipuniñäni, aka COTB, red de canal abierta, jall ukhamaxaya, ukhamasti ukasa ch'amanchakiñäni aymar arusa, juk'ampi ch'amanchañäni. Jichhasti, jichhakucha uñt'añäni mä resumen del programa Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa. Uka wakichäwix jichhakamax kunanaksa lurawyatayna, khitinakampis aruskipt'atayna, khitis uka wakichäw sarantayi, ukanak uñtañäni, ukhamasti, ukham sarant'añäni jilanak kullakanaka. COTB, red de televisión abierta ukhamawa. Satélite tuqis, llika tuqis jasaki uñtkaya. COTB televisionakiw ayllunakasatpacha, aymar markasatpacha, chiqpacha saräwisa, luräwisa, uraqpachar uñkayaski. COTB, uñt'ayanipxpanwa, Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, wakichäwi, ayllunakasa, suyunakasa, ch'amanchasa. El hermano va a entrar. Cuatro cosas. Wakichäwi. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, markasampi, markachirinakampi chikt'ata, ch'ikhi amuyunakas amuykipt'añasataki, qhanstayañasataki. Ukhamataw uñtawaytan jilatanak kullakanaka, jichhax yatxaptanwa, jichhapachaxa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispá uka wakichäwixa kuns lurawyatayna. Walja jilat kullakanakaw aksar purt'anipxatayna, aka wakichäwina aymar aruta, saräwinakasa, arusatsa juk'ampi ch'amanchasiñataki. Jichhakucha uñt'añäni, yaqha khitinakatix jan uñt'apktan jupanakaxa, jilata Rubén Hilari Quispe, ukhamaraki kullaka Marta Quispe Laura, jupanakaxa aka wakichäw sarayirinakapxiwa, ukhamasti jupanakaru katuqt'añäni jilata Rubén, ukhamaraki kullaka Marta, aksaru makat'anipxama. Walikipuniwa, kullaka Gladys, askinanpuni jawillt'apxistaxa, aka nayraqatar past'aniñataki, ukhamaraki jilanaka, kullakanaka, walpini, nanakaxa q'ayacht'apxsman, askinanpun purt'aniptaxa, jilata Fredis purt'aniwayi, jilata Constantino, Waman, jilata Alexis, waljaninaka, ¿no? Israel, Warkay, jupanaka akankt'aski, Samka, jilata Víctor, a ver, khitinakams uñartsnan kullaka Marta, a ver, arunt'asiñäniya. Ukhamawa, jallallakipan jilanaka kullakanaka, walikpun jumanaka aksaruxa, yasta laqapuniw jalaniwaytanxa, kunatix walipuniw k'añaskunakasa, wali tráfico saraktan utjarakini, ukat walipuniw jalanitarakixa. Ukhamataw jilanaka, khitinakatix akanxa uñjt'araktanwa jilanaka, kullakanaka, kawninakatix jupanakaxa wali thakinchapki aymararu, khitinakatix jupanakaxa aka chuymapan jaki, kunatix aymaraki, kunjama sartasiñasa, manq'asiwisa, isisiwisa, uka jilatanaka, uka ch'aman jilatanaka akan jikxatasiraki, jupanakampiwa aruskipt'awayarakiñäni. Ay, ukhamawa, kullaka Marta, chiqpachansa akan jilata, kamsnasa, juk'ampis q'ayacht'añ wakisi, Franz, ¿no? Kunjamtix siskan kullaka Blanca. Jupanakankiwa aka COTB uka amuyuxa. ¿No? Amuyaptant jilanak kullakanaka. Jaqi arunkirinaka akankaski, uñt'apxayätat, a ver, jaqi arunkirinak sayt'asipxamcha. Jaqi arunkirinaka. A ver, kawkinkasipkis. Jaqi artamunkirinaka. A ver, mä t'aqlirt'äwi, jaqi arunkirinakataki, jilanak kullakanaka. Jupanakaxa, ni aka 10 jilamaraxiwa jilanak kullakanaka, aymarampi, aka llikampi, chikanchayasin sartanipxi. ¿No? Janax sarasa, yaqhipachanakax jisk'achayasisa, taqi ukanaka, ¿no? Ukhamaraki, COTB, a ver, jupanaka yanapt'astux kullaka Marta, ¿no? A ver, COTB, kawkinkasipkis, a ver, amparaytapxamcha, COTB irnaqirinaka, aka nayraqatan uñjapti, a ver, t'aqllart'apxañän jupanakataki, akan wal jalnaqasipki, mä t'aqllirt'äwi, jupanakataki, jilanaka, kullakanaka. A ver, khitinakamsa, a ver, kunamsa amthaptisnan kullaka Marta, a ver, khitinak sumaxa uñart'askarakti inasa, kha Facebook tuqisa, ni qalltxapxarakisa, yaqhipachanakax jispachanay, ¿no? Akax suxta chikatan saskarakïnas, jichhasini ukich, 8 qalltasipkani, sasa jichha jalasanikpach, t'ijunipxam, t'ijunipxam sas jawillt'añäni kullaka Marta. Ukhampuni chiqas jilanaka kullakanaka, jalaniwaypxam jumanakaxa, ukhamarakiwa akshankapxarakiwa, khitixa aka jach'a yatiqañ uta UPEA, Universidad Pública del Alto, khitinakatix yatixt'askaraki, jupanakasa aksanxa chikancht'asipxarakiwa, ukhamat jichhüruxa aruskipt'awayañäni. Akaxa aruskipawi, día de aruskipawi sarakiw jichhüruxa amtataraki, aruskipt'añ uru. Yaqhipanakanxa amuyusanakan utjarakistu phiñasiñanakjama. Uñjaniwaytanwa kunjamas sarnaqäwichanakanxa, kunjams irptasipki markachirinakaxa. Aka subalcaldías, walkapuni parlañanakax utjaski uksanakatwa aruskipawayapxarakiñäni. Walikipuniwa kullaka, kuna sutinisa nayaxa siristwa, jawillt'atanakaw puriniñapana, ¿no? Los invitados ya tenían que estar aquí, pues, pero, hermanos, ese es también, vivimos a diario los que son productores de televisión, los que están dirigiendo en los canales, en las radios. A los invitados, ¿cuánto se le paga? Kullaka Angélica vino, por ejemplo. ¿Cuánto te hemos pagado como COTB? Jani, ¿no ve? Con, jani mä refrescos wayjayt'aratakiti. Hermanos, yo creo que esos son cada uno de ustedes. Akankaski jilata Víctor, cuando has venido al canal, al COTB, jilata Constantino, ¿cuánto te hemos pagado como canal de COTB? No, pues, hermanos. Jumanakax, ¿no ve? Aymar armunasa, aymar chuymanisa, yasta, arst'anixaysa, jutawayaptaxa. Ukatpi aka wakichäwixa wakt'ayata jilanak kullakanaka, kunata. Jichhüruxa mä junt'umaksay muxat'asuwañäni. A ver, uka mirintanak allxapxañäni jilanak kullakanaka, a ver, janirakis allxatäkitixa. ¿No? K'ispiñaksay manq't'asiwayañäni, sataw kullaka Marta jichhüruxa, ¿no? A ver, kunas utji ukan, a ver, uñart'añäni. Uñantapxam, uñantapxam, kunanakas utjaraki, a ver, kullaka Blanca, kullaka Emma, uñant'am, uñant'am, uka inkhuñanakxa, jaratat'apxam, kha kullaka janira jararakit uka jaratat'arakikpan, ukhamaraki aksan muxsa umanakas utjaraki, ukanaksa umxat'awayañäni, ukhamay uñjaraktanwa jilatanak kullakanakas purintasinkaraki, amuyatax jichha, jalaniwayasipkaniw, jupanakaxa purintasinipkaniw, ukhamata aruskipt'añataki. Kunjamakisa jilanak kullakanak ña allxaptati, ukanakana, kullaka Gladys, jumax allxt'ama, kunas ukanki, ukhamatawa allxt'ataskaraki, jiwaskam aruskipt'asiwayañäni, uñt'asiwayañäni, chiqpachasa, jilata Rubén, jumax walipuniwa thakhinchta. Jiwaskama aruskipt'asxañäni. Ukaruw yanapt'ataskaraki, jumas satarakitawa thakhinchaskakim sasina, ¿no? Ukhamarakiwa, a ver, aksatxa k'uchirt'ayirinakasa akankaskaraki, jupanakaxa mä t'aqllirt'äwi warkayataki. A ver, jilanak kullakanaka, t'aqllirt'äwi. Walikpuni, ukhamatawa k'uchirt'äwi jupanakaxa. chuyma qhanat'irinakas akankaskarakixa. Ukhamaxa sarantasikiñän jilata Rubén. Jilanaka kullakanaka, ay ukhamatwa manq't'asipxañäniya jilanaka kullakanaka, ukhamarusa, a ver, khitinsa nir ch'uspa utjaptam, a ver, ukhan jilanak jaqi arunkirinak yanapt'asipxañäni, sapa mayniruw puriñapa ch'uspa. Kunas uka ch'uspa manqhanki? Inalmama. No, akhullt'añataki. Awichanaka, achilanaka juk'ampisa, jiwasarux yatichawayapxistustupi jilanak kullakanaka, akhullt'aña. Jilata Francisco, aksar past'anim, jawillt'atani purinxiwa, aksar makhatt'anima, akax qunuña suyasktamwa, janira nanaka qunt'apti, makhatt'anim jilata Francisco, ¿no? Aka kuka inalmamaxa, aruskipt'añatakipi wali wakiskirïtänaxa. Qulla. No, nayraqatpachx kunsa, kullaka Marta, markanakanxa, ayllunakan sapxixa, akhullt'añäni sapxapuniya. ¿No? Jamp'impis akhullt'araksna, anchita jamp'impi akhullt'asktan, kuna mut'inakampis, k'ispiñampis akhullt'askaraktan. Manq'att'ana, nayraqat manq't'ayapxi, ¿no? Akhullt'apxi, yast ukhatpi aruskipañ qallantapxix. Ukhamax jilanak kullakanak, uka kukitsa, akhullt'apxarakiñäni. Makhatt'anim jilata Francisco, aksar, aksar jilata. Ay, uksar, uksar, uksar jilata. Jallalla jilata Francisco, askinanpuni purt'aniwaytaxa. Qunt'askakim jilata. Jilataxa, qhichwatwa arst'awaystani. Jichhüruxa, kunjamti wakist'äwinxa kullaka Marta jist'atäki, pusi arut arst'añäni sataskänwa. Jichhaxa, kunjamti sasipkayasmaxa, yaqhipanakaxa, pachakipï, jan utjkarakitixa, ¿no? Aymarats yatiraktana, inglés yatxaraktanaya, jilanak kullakanak aymaranakaxa, kunanis, nada más castimillanxa, ¿no? Ya castimillan parlaxtanaya. Janich ukhamäkix kullaka Marta, qhich yatxaraktan, ukatwa aruskipt'añäni, anchhitaw qallantañäni. Ukhamawa, walikpan jilata, jumax aksarux jalaniwaytaxa, jichhasti juk'ampi jichhaxa purisinipkakiniwa, akullt'apxañäni, sasi saskarakina jilata Rubén, aka inalmama, uka akullt'asaxa jiwasax aruskipt'apxañäni, aksata aruskipt'apxañäni, uksata, aksata amuyunak apthapipxañäni, ukhamata jiksuwayapxañäni, thakinchawayapxañäni, utt'ayawaysna amuyunaka. Uka saphintawaysna, uka amuyunakax saphintaspa, thurunchataspa, thakinchataspa. Uka amuyunakax ukhamawa sarantayatarakini jichhüruxa, aka arumthapinxa niyapuniwa aksa tuqinxa, anqanakansa jilanak past'anipxam anqatsa, ukhamata aruskipt'awayañäni, qhichwa aruta, inglés arutsa, castimillan arutsa, ukhamarak aymar arutsa arst'awayapxañäni. Chino mandarins parlxaraksna aymaranakaxa. Francés kunatsan yatiqañäni. Guten Tag sasas parlasxarakiñäni. Kullaka, a ver, jawillt'atanakar suyt'kasina mä juk'itampi inas, khitinakatixa wakist'asipki jupanakas inas jayllint'apxarakchini. A ver, kunas jichhüruxa wakichäwix kullaka Marta, jiskt'aw utji, jilanak ist'apxam. Jutapxäxawa, ukawjitaru jiskt'iri, mä qawqhanakar, ¿no? Ukat tukuyaruxa, wakichäw tukuyaruxa, pachpa jiskt'pi qhatikipt'ayapxañän. Kunas jichhürutakix wakist'at, akham siw jilanak, kullakanak ist'apxañäni, pusi arutpach ullart'ani. Jan uksaxa, pä arut ullart'ani. No, pä aruta, qhichwampit, inglesampit, ukat kullaka Martarakipï, pä, aymarampit, castellano arumpitxa ullart'anin. Akham siw. How to reach self-government? That is a basic question. No, for people who are listening to us around the world, and so Aymaras from El Alto are wondering themselves how to reach self-government. Qhichwan kamsarakis, kunanmanta ñawpaqmanqa imaynataq kanman ñuqanchis kikin kamachinakuyninchisni. No, qhichwans jiskt'asiraksnana, inglés aruns jiskt'asiraksnana, no, aymarats jiskt'asirakiñäni, ay ukhamatwa uka tuqir jichhüruxa, mä juk'itaks arst'awayapxañäni. Ukax mä aktäkaspas ukhamani jilanak kullakanak jiwasatakixa. No, akat qhiparuxa kunjams apxarusxañän kullaka Marta. A ver, ullart'arakiñäni, aymarampit, castellano arumpit. Ukhamaw jilata, jichhaxa akhamarakiw aymarat jiskt'ax utjaraki. Akat qhiparux, jiwaspachax kunjams markas apxarusxañäni. Ukxatwa jichhaxa aruskipañäni. Ukaw aymarat jiskt'a. Castellan arut jiskt'asti, ¿cómo debe ser el autogobierno? Amuyux qhanakixaya, ukxat lup'ipxäta. Inasa taqirupuniw jiskt'añäni, kunjams amuyt jumax sasin. Lup'ipkätaw jumanakaxa, aka jiskt'anakaw utjaraki, aka jiskt'anakaru jiwasaxa jayst'awayañäni, jilata. Ukawa jichhaxa jayp'uxa, ukxatwa aruskipt'añäni. A ver, kullaka Marta, mä qawqhit muyt'snasti. A ver, yant'añäni. A ver, akankasipkiw waljan jilanaka, kullakanaka. A ver, kawnir arunsa jiskt'askakiñäni. A ver, jutañäni, jutam, jutam, kullaka Marta. A ver, aksar muyt'awañäni. A ver, khitinakas akankaski. A ver, kawnir cámarampis sarañäni. Jupamp sarañäni, juta justaskakim kullaka. Ukatxa Warkay k'uchirt'awrakpi katuqt'añäni. A ver, aksanxa, khitirus jiskt'añäni, kullaka Marta. A ver, kullaka Gladys, khititix sartaykstu juparu, nayraqat jiskt'añäni. Kullaka, a ver, mä kimsa arun, pusi arunxa, akat qhiparux kunjams apxarusxañäni. Jilata Rubén, chiqasa, aymaranakasa, aymara jilat kullakanakasa, wayn tawaqunakasa, wali aski amuyunakanïtanwa, markasa jiwasax amuyusampikiw apxaruñäni, jiwasax yatxatapxañanakasawa, yatintapxañanakasawa, jach'a universidades, juk'ampi ukat markanakasatsa jilïr jilat kullakanakarus jiskt'apxarakiñäni, kawkïrisa chiqpach thakhisaxa, ukhamarjam jiwasaxa sarantapxañanakasataki. Jallalla, kullaka Gladys. Jiskt'arakiñän, kullaka Marta. Ukhamaw, kamsasas sixa jupax ist'aptati. Ancha jiskt'apxarakima, kamsans kullaka Gladysxa, sasas jiskt'apxam. A ver, jichhaxa, jilata Kawi, kastaya, aksat walipuni jalantanatin. Jilata Kawi, kamisaki, aski jayp'ukipas arumt'asiñäni, jiskt'aru jumaxa arxat'apxayta, jilata Kawi. Muchas gracias, kullaka. Kamis kunjamaki nayraqata jumaru arunt'ama, ukhamaraki jilata Rubén Hilario para arunt'añäni, taqpacha COTV kun sartayapki, jay kunakaru, ¿no? Jikt'atamata, ¿no ve? Kunjamsa apnaqasxsna, jay ukxataka taqiniñas, sañäni, khaysa alemán uksa tuqinxa. Alemán país phaqininki apnaqasipxi, ¿no ve? Arusipxi, ukaru isnaxa mä autogobierno, sina Japón uksa tuqin ukhamaraki, chinos, jupanaka ukhamaraki. Entonces, jiwasanakaxa aksa tuqin ukhamañaparaki, janiw ukhamäkitix, ¿no? Yaqha kasta, aksar purinipkixa, kasta yana arusin, ukanakaki apnaqaskistuxa. Ukat jiwas kasta jaqinaka mantix, ukaxa aruparaki, arkapxarakix, ukat, ukaxa jani autogobierno siknatix, yaqhan amuyupa, yaqhan arupa, ukampi sartapxixa. Entonces, jiwaspachatim sartxañäni, ukaxa jiwaspachpa arusampi arusxañasa, amuyumpi sartxañaspa, ukaspa natakixa. Amuyusampi, arusampi, ukampi sartxañasa sarakiwas, walikpuni jallalla jilata. Jallalla jilata Kawi, kunjamti jilanak kullakanaka aka taypinsa ist'asipkta, khaysa llika tuqis ist'asipkaraki, kunjamsa apxarusxañäni. Amuyusampi, sarawisampi, yatiñasampi, taqi phuqhatasktan. Kullaka Angélica Inta, a ver, akar past'araki. Kullaka Angélica Inta jupaxa khaysa Nación Uru uksatpachwa purt'ani, inasa uru arutsa arst'awayarakstani. Jupaxa amuyarak, qawqha ars yatxix, uru chipaya, castellan aru, aymar aru, inglés yatiqaskarakiki. Ukham ch'ikiya aymaranakaxa, jilanak kullakanaka, wawanaka ak uñtañapaw. Ukat jupanakaxa, kayusa, thakhisa, arktasinipkani. Kullaka Angélica. Chuñi wapinichay, chichalay Rubén. Willka Angélica Inta Chaski, chanuchay waqpacha chichalay k'ayuy justaqa Freddy Mamani, chaq Estado Plurinacional de Bolivia. Wapinichay, willk ulantschayti, wata iruytu urus, waqpacha chichalay k'ayuy. Waliki, mä jallallakipanaya, hermano Freddy. Ukhamaraki taqpacha jilatanaka, kullakanaka, aka jiskt'äwisti wali askiwa. Nayaxa siristwa, lup'itanakaxa utjiwa, ukatxa jiwasaxa, ukataraki jiwasax sartpachätanxa. Ukhamanakaxa waliwa askiwa. Jiwasasti lup'iñäni, ukhamaraki wakisispawa phuqhaña, luraña. Jall ukaruwa jiwasaxa jikxatañasa, uka thakhiruwa ch'amanchasiñasa. Uka thakhixa janiw jasakïkaniti, jan ukasti akhama aruskipäwinaka wakisi. Nayaxa uksawayiristxa, jilata Rubén, jallallakiphanaya. Arst'askañäniw qhipxaru. Walikipuniw, ukax mä nayrïr arunakakiw jilanak kullakanaka, kullaka Marta, chiqpachansa, akham aruskipawinakampiwa markxa irpxaruñäni sasaw arst'askaraki. Kullaka Marta, a ver, kawkharus sararakiñäni. Ukhamatawa jichhaxa mayni jilat jirakwa jalawayarakiñäni. A ver, jilataxa walpuni jiwasaruxa mä punk jist'arkaspas, ukhamarakiw jist'art'araki aymaranakaru, ukhamat uka chiq misurakan jupamp yanapt'awaypamp jilata Franz. Kunjamakis aksa tuqit amuyunakax utjaskaraki, aksa tuqit jayst'añäni, a ver. Mä arump siw, lurañäni. Lurañampi. Luräwisampi. Lurañäni. Jani arukïkaspatix ukhama. Jani arukiñapäkitixa. Luräwi walikpun. Uka amtasipxapunita jilanaka. Masi sarantaskakiñän kunampis jilata Rubén. Walikipuniw jilanaka, a ver, kullakanaka, jiskt'arakiñän, a ver, aksar sarantaskakiñäni, a ver, jilata Freddy, kuna amuyumpicha purinta jumax namakis, k'uku jilataxiya. Q'al, nayasistwa q'aranakarus apnaqaniwayiwa. A ver, kunams, a ver, phuqhacht'awayañäni jilata, a ver, kuna amuyumpich anchhit purtam jilata, kunjams aka markas apxarusiñäni. Nayraqatpachxa jiwaspacha amuyt'asisiñäni, khitïtansa, ukatxa kawkirus sarañ muntan. Ukhamaruwa wakisispa, imayacht'asiwimpiwa jiwaspacha apnaqasxañäni. Jiwasawa aka uraqinakata laq'achachilatpacha sarnaqäwinakxa uñt'askaraktan. Ukhamaru sarantatañapawa. Jiwaspacha, jiwaspacha, ¿no? Nosotros mismos. Aquí está con nosotros presente también Alexis, quien es el editor. Yo recuerdo desde que ha editado a Qhuya Reina, ¿no? Ya debe estar por ahí. Qhuya Reina, tienes que venir. Come on, come on, hurry up, sañäni, ¿no? Entonces, hermanos, a ver, como editor de aquí un tiempo, ¿cómo? No sé, yo me imagino que es muy difícil ser editor. Entonces, ¿cómo buscamos en el marco del autogobierno como editor, hermano, para el público? Pay suma jilata Rubén. Bueno, editar es un trabajo siempre que termina siendo un arma de doble filo, ¿no? Lo que sucede es cómo se puede terminar utilizando en determinado tipo de momento un libro que puede terminar siendo elogiado en determinado momento y luego condenado también, ¿no? Un libro siempre termina tratando de, o cuando viene de buenos escritores, de recoger los momentos importantes, de momentos constitutivos que estamos viviendo como gente, hermanos contemporáneos y demás. O por el otro lado, adelantarse incluso a aquello, ¿no? Tener una visión todavía más grande al respecto que se termina comunicando desde diferentes tipos de libros, ¿no? Lo que sí, en cierta medida se puede terminar consiguiendo esto de asentar cosas y demás. Yo recuerdo cuando algún rato hablando igual acá con el hermano Rubén, me dijo: "¿Y cuándo se vienen libros en aymara en Sopas Selectas? ¿Cuándo vamos a traducir?", ¿no? Y en mi caso se viene el reto de retomar, por ejemplo, las clases de aymara, ajá, porque yo he llegado solamente al nivel básico. Tuve a mi yatichiri, que era Pascual Gutiérrez, en CETI, en la UMSA. Y bueno, pues hay que retomar en cierta medida aquello, porque implica, o sea, para mí sería fácil decirle al hermano Rubén: "Ya, pero aquí está el libro este, traduzcamos". Pero el hecho es, al ser editor, también hay que llegar a hacer un trabajo, digamos, ¿no? También con el mismo traductor, y para eso se requiere conocimientos. Es lo mismo que yo, por ejemplo, tengo ahora de llegar a trabajar las portadas de los libros. Yo, además, he aprendido diseño gráfico, también, ¿para qué? Para, pues, llegar a dirigir a mis diseñadores o, por el otro lado, yo hacerlo igual por mi cuenta, ¿no? Hemos publicado acá, sobre todo, Sopas Selectas, es una editorial que directamente termina enfocándose y autodenominándose alteña. ¿Por qué? Porque la gran mayoría de los autores que hemos publicado, Quispe Flores, que es alteño, Coya Reina, igual que es alteña, tenemos igual allí justamente también a Eva Choquellanos, que también es alteña, entonces, Giovanna González Llana, que también es alteña, y la gran mayoría, y en la compilación igual de No me jodas, no te jodo, crónicas escritas por y para el Alto, la gran mayoría igual de las autoras y autores son alteños, ¿no? Ayer estuvimos en la presentación del 11.º libro de la editorial y de Quispe Flores, que se llama Ciudad Apacheta, y estuvo Guido Alejo también acompañándonos ayer, el hermano. Y había una cosa linda que terminó indicando, ¿no? Por un lado, el tema este, no podemos hablar del Alto, sino de los altos. Él decía que es una cosa ver, por ejemplo, a la ciudad del Alto desde Alto Lima, que termina siendo uno de los primeros barrios que ha llegado a ver acá, con igual acceso a servicios y demás cosas, pero si bien Satélite antes los tuvo, ¿no? Y además, por el otro, la vista que hay desde Alto Lima es de las laderas de La Paz. En cambio, alguien que está, no sé, pues, en el distrito 8, termina viendo la forma de, en ese mismo momento, otro El Alto. Y además, desde los oficios de los padres, igual de nuestros abuelos, de nuestras abuelas, entonces es diferente cómo se termina viviendo y cómo dentro de eso terminamos relacionándonos. Eso, por un lado, ¿no? Luego, por el otro lado, igual, el tema este de lo alteño, igual, que parte de una parte en el libro igual de Quispe Flores en Ciudad Apacheta, que dice él es: "Nosotros somos aymaras, pero que han migrado a esta ciudad que es El Alto. Entonces, ya no somos aymaras, sino somos alteños aymaras", o algo así, digamos, ¿no? Entonces, hay una especie de, ¿cómo se puede decir? No negar precisamente el pasado, pero sí, obviamente, la conciencia de, por ejemplo, como ustedes saben, en lo que fue los finales de los años 80, los 90 y gran inicio de justamente los 2000, varios de los padres, los abuelos, en su momento, por ejemplo, mi padre es aymara hablante, él es de la provincia Ramón Loayza, justamente de Yaco, y bueno, pues él, junto a mi abuela solamente hablaba aymara, ¿no? Que justamente era igual, pues básicamente dirigiendo todo, se ha ido cambiando en cierta medida aquello, y es por eso de que, por ejemplo, podemos ver igual a COTV, a otros igual, canales que hay también, en los cuales justamente hay presencia aymara, mucho más antes Radio San Gabriel, etcétera, ¿no? Es realmente así fantástico, y yo creo que solamente editar libros, publicarlos, hacerlos conocer a nivel nacional e internacional, solamente es una parte de lo que se hace, porque ustedes están haciendo otra, en radio están haciendo otra, en teatro y otras artes igual, y eso es lo que hay que seguir haciendo para justamente llegar a tener esta posibilidad de sentarnos culturalmente y preguntarnos quiénes somos y respondernos a la vez con este tipo de producción. Jallalla, hermanos. Jallalla, jallalla, sañäni, ukhamataw arunakap ist'awayaraktana, jichhaxa jak'acht'asarakiñäni, aksa tuqirakis ist'akiñäni, jupaxa kunjamsa ist'awayarakini, jilata. Jupaxa, jilata Constantino, jupaxa wali amuyux q'ipt'atapuni jutaway aksaruxa. Amuyunaka, nayra amuyunaka, jupaxa jakaniwayiwa. Jupaxa sarnaqaniwayi. A ver, arst'awayapxita jilata Constantino. Walikiw munata kullaka, jilatanaka, kullakanaka, qhawqhani qamart'asisktanxa, nayraqata mä suma aruntäwi katuqt'asipxañäni, ukhamaraki jilata Freddy Mamani. Bueno, jupaxa jachiri markatawa, y nayax anchhichaxa jupar uñkatasaxa, wali kusistawa qhatast, kunatsa jupaxa presidente de la Cámara de Diputados, ukan jilatanak kullakanaka. Bueno, jiskt'asiskasänwa, a ver, khitïtansa, kawkit suttanxa y kawkiru sarañänix. Ukaw jiskt'asiwixa, aruskipt'asipxañanakasakipirakïspaw jilatanak kullakanaka, kunati chiqäkix uka. Ukax kawkis chhax, kawkit suttanxa. Jilatanak kullakanak, ist'apxita. Jiwasaxa aka uraqitxa amañu qham k'ak sutätanwa. Aka uraqi, continente Abya Yala y nunca jamás América. Porque ese es un criminal, ¿no? Aka uraqisaxa, jiwasaxa, wawachistwa Abya Yala sataw, jiwasan continentesax, jilatanak kullakanak. Ukaw akaruxa, wawachi, wawachistu. Blanco mestizos, uka q'aranak siski ukanakaruxa, Europarakiw, amañu qham k'aksut ukan Europarakiw wawachawi. Ukankiriw jupanakax jilatanak kullakanak. Entonces ya estamos sabiendo de dónde venimos. Chaxa, kawkiru sarañäni. Khitïtans nayraqat, a ver, ukan wawachatästanxa, jiwasaxa, akanxa, qamasistanxa, jiwasaxay propietariostanxa, jiwasaxay dueñostanxa, akan qamasiri, ¿no? Manco Cápac y Mama Ocllo uka achachilasaxa, hace 250 millones de años, jilatanak kullakanak, ukhamaw aymarat janiw uka chiqa arustatañ puedkti, ¿no? Uka tiemponiw, jilatanak kullakanaka. Ukan wawapätan jiwasaxa. Europax seguramente Adán y Eva ukat jutatäpachächixay. Bueno, entonces ya sabemos ahora quiénes somos. ¿Dónde vamos? Kawkirux sarañänix, jall uka yatiñsnaxa ancha urar, jilatanak kullakanaka. Aka waynaxa, joven, habla una cosa correcta, hermanos. Entonces, nayax sañ muntwa de que jiwasaxa sarañsnawa 1492, 11 de octubre, ukaru puriñsna, es decir, 11 de octubre ha llegado ese cangrejo de Cristóbal Colón aquí. Ese ha venido a sojuzgarnos, hermanos. El 12 de octubre ha llegado, hasta el 11 de octubre hemos sido libres. Pero desde el 12 de octubre al día siguiente de 1492, ukat akaruxa, prisioneros esclavizados jiwasax, jilatanak kullakanak. Janiw librektanti, jilatanak kullakanak. Entonces, kawkirux sarañänix. Uka tiempoxa, Qullasuyu marka, Tawantinsuyu marka, Kuntisuyu, Antisuyu, Chinchasuyu, etcétera, etcétera, jall ukachis janjay. Jichhax akankirinakax kawkirux sarañänix. Qullasuyuy sarañänix, jilatanak kullakanaka, ukaxay sayt'asiñsnanchix wastat. Uka europeonakaxay q'al jiwasarux t'unjawaychistux, t'axanuqawaychistux. Ukaru puriñsnax, jilatanak kullakanaka, la reconstitución del Estado Nacional Qullasuyu. Esa petición ya está presentado en la Organización de las Naciones Unidas, hermanos y hermanas. No les está dando la gana de contestarnos, porque ya la reconstitución se ha hecho en el año 2020, 21 de marzo, hermanos. Eso tienen que saber ustedes, con 195 representantes de todo el territorio nacional en el año 2000. Ahora las Naciones Unidas no nos está queriendo dar la respuesta, no les da la gana, porque siguen queriendo ser Cristóbal Colón, Francisco Pizarro, Simón Bolívar, Víctor Paz Estenssoro, etcétera, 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 hermanos. Akanxa apnaqasiñsnaw jichhaxa, Guatemozín, Moctezuma, Apiahuayqui, Tumpa, Túpac Katari, Micaela Bastiza, Bartolina Sisa, Toro Sentado, Jerónimo, etcétera, etcétera, ukaw jiwasax apnaqasiñtax, jilatanak kullakanak. Kuna horaskamas todavía aka invasoranakax jiwasarux dominaskistanix. Todavía van a llegar, creo, a 200 años, creo. Es una pena, mis queridos hermanos y hermanas. Nosotros correctamente no somos aymaras todavía, porque aymara viene de jayamara, mucho tiempo. Uka europeonakax jiskt'atänaxa, jilatanak kullakanakasaruxa, ¿no? Kunsatas uka parlapkta ukax. Ukat mayninakax janiy sum entiendipkatänatix, ukat qhawqha tiempos aka arx parlaptax siskaspasa, jall ukhamaki contestatänax, jayamaraxay nanakax aka arx parlapkta. Ah, claro, ahí ha habido una confusión nada más. Pero ¿qué tienen que hacer? ¿Qué tenemos que hacer para saber nuestra verdadera historia? Sumpachis que van, parece que es Sata, hermanos. Sata creo que es el verdadero nombre de nuestro idioma que estamos hablando, hermanos. Pero uka europeonakaxay documentonakas q'al aparawaychistux. Qullu qullxay hasta ninar wiyantawayapchix q'al tukjawiraqchistux. Pero jupanakaxa ejemplaranakpaxa, jupanakax katupxa, todos los países europeos tienen nuestros ejemplares, hermanos. Ellos saben muy bien lo que somos, pero están disimulando, están tergiversando la verdadera historia nuestra, hermanos. Ellos saben de dónde, desde cuándo, desde cuántos miles o cientos de miles de años viene nuestra wiphala, hermano. En cambio, la tricolor viene de hace 5000 años nada más, hermanos. Tenemos que estudiar bien esa situación. Entonces, kawkirux sarañänix, uk puriñäni. A Qullasuyu, mis queridos hermanos, en castellano voy a decir, tarde o temprano, carajo, el Qullasuyu se va a reconstituir, hermanos. De todos modos, hermanos. Ahora jupanakax sapxaspawa, europeonakaxa. Y los q'aras aquí. Ah, no, pero historia ya es pasada. Váyase la porra. España kikpasti. Qhawqha tiempo jupanakax, a ver, creo que por los árabes estaba dominado, pues, 800, cerca de 800 años. y se han reconstituido. Nosotros estamos en 531 años exactamente hasta aquí. Tenemos todo el derecho de reconstituirnos, aunque pasen miles y miles de años, mis queridos hermanos y hermanas. Por tanto, algo quiero decir aquí a mi hermano joven. Aunque no sepas aymara, por ahora estamos diciendo aymara, jayamara, lo que sea, aunque no sepas, eres jayamara, eres aymara, hermano. Y el hermano quechua que no sabe, por ser joven, el quechua, por más que no sepa, es quechua, hermanos. El hermano tupi guaraní, por más que no sepa el tupi guaraní, es tupi guaraní, mis queridos hermanos y hermanas. No necesita ser. ¿Por causa de quién no sabemos nuestro aymara, quechua, tupi guaraní? Por causa de estos invasores abusivos, hermanos. Nos han obligado a patada limpia, con pena de muerte, nos han obligado a olvidar nuestros idiomas, hermanos. Jall ukatxa, jilatanaka, kullakanaka, nax wal agradezco, hermanos, me han invitado para estar presente aquí. Cuán feliz me siento en medio de ustedes y aquí la mayoría hablando en aymara. Qué lindo, mis queridos hermanos, porque ese es nuestro tronco ideológico, hermanos, y tenemos que reconstituir un día, mis queridos hermanos y hermanas. A nombre de Tupac Katari, Bartolina Sisa, Gregoria Bastidas, etcétera, etcétera, yo quiero dar un simple jallalla a todos nosotros y a todo el continente, hermanos, a través de la voz que vaya hasta allá. El saludo a los sioux, a los mayas, a los payas, etcétera, etcétera, hermanos, y a todos nosotros. Jallalla, jilatanaka, kullakanaka, jallalla, Qullasuyu marka. Gracias, hermanos. Jallalla. Ukhamatawa jilata Constantino, jallalla jilata Constantino, sawañani. Jallalla, jallalla, jallalla. Ukhamasti sarantasakiñan jilata Rubén. Walikipuniwa kullaka Marta, jichhaxa jilanaka, kullakanaka, walikpun purt'aniptaxa, anchitaxa niya waljaninakapuniwa purt'asinipki, akan yatichiri Nicanor, jupasa purintasinki, yatichirixanaka akankaski, yatiqir masinaka akankaski, walik kusisita kunjamtixa jilata Constantino arst'awayapxstu, k'uchisiñasaw jichhüruxa, ukhamïpanxa, akankaskiw jilata Warkay, uksankirinaka. Jupanakampiw k'uchirt'añäni, ukhatxa kutt'aniñäni wakichäwimpi, mayamp kutt'aniñäni, jilanakampi aruskipt'añäni, ukhatxa taqinipuniw arst'awayapxäta. Juk'itaksa, ¿no? Juk'itaksa, jilanak kullakanak, janq'sa arum paqarit q'al parlsnaxa, pero arst'awayapxañäni. A ver, jilata, jilanaka Warkay, askinanpun purt'aniptaxa, jumanakankiwa. Katuqt'apxañäni mä t'aqllirt'äwimpi, Warkay. Hola, sí. Hola, sí. Hola, dos. Hola, sí. Hola, hola, sí. Dos, tres. Hola, sí. Jallalla Warkay, t'aqllirt'añäni, jilanak kullakanaka. Israel Quispe jupaxa, kunawsatixa waynitükayätxa, ukha yatichirixawa. Jisk'itäkaya waynitükayät ukha. Israel Quispe jupawa khaysa Simón Bolívar uksanxa aka qina qinanakxa yatichañ qalltaniwayi. Siku phusañanaka. Escuelanakaru apaski uka amuyu. Ukatwa jupanakax purt'anipxi, mayampis t'aqllirt'añäni askinanpuni. Jilanaka Warkay purt'aniptaxa, kullaka Marta, jichhakuskiri, a ver, aka jilanaka aka nayraqatar purt'anxapxi, jupanakaxa nayraqatpach arst'ataw amuyuy q'ipiniwayapxam. ¿No? Kunjams aka mark apnaqasxañäni. ¿No? ¿Cómo va a ser nuestro autogobierno? Ukatwa mä juk'itampi amuyt'ayawayapxsani. Kullaka Marta. Ukhamawa jilanaka kullakanaka, jichhax sarantañäni, aksa tuqin jikxatasipxaraki, jilatanaka, jumarak mä kullakas wali, kun kullaka Braseida, jumax purt'aniwaytaxa, jallalla kullaka. Ukhamax qallantañäni, jiskt'äwimpi, kawksat sarantañäni, qhichwa arut. Qhichwa arut jiskt'añäni, jupaxa qhichwa arutrakwa arxayt'awayarakstani, amuyunakapsa jiwasaruxa uñt'ayawayarakstani, ukhamaxa sarantañäni, jiskt'apxañäni, jilanaka kullakanaka, khitinakas uñt'anisipkarakta, COTV tuqi, akhamata jiskt'apxarakiñäni arunaka. Jilata Francisco, jumankiw aruxa, nayaxa janikiw qhichwa imaynalla, uj, iskay, ukhamakiyät, ¿no? Akhamsi jiskt'ax. Kunanmanta ñawpaqmanqa imaynataqa kanman ñuqanchis, ¿no? Jiwaspacha. Kikin kamachinakuyninchisri. Kamisaki jilata Rubén, kamisaki jilanaka kullakanaka, taqi khitinakatix jumanakax anchhich urasana akapachana jikxatasipktan, jumanakaru arumt'anitapxta. Imaynalla wawqipanakuna, tukuy qankuna, pikunachus kay chhikapi taripankunchis kunan tutapi, na paykurisqakankichis, allin tuta kachun tukuy qankunapaq. Ari, allillanchu, allillan. A ver, nuqanchis kunan tutapi kay COTV chaypi taripakuchkasqanchisrayku, kay nuqanchis wawqi masinchis Rubén, chaypaq uj wakichiynin kan, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa nisqa, ichari. Qhichwamanta nisunman chayqa rimakiparikunapuniw kanan, ichari. Ya. Chaymanta kay uj watuykuy kan, ¿no? Kunanmanta ñawpaqmanqa imaynatataq nuqanchis kikin kamachinakuykusunchis, ¿no? Imaynatataq kunanmanta ñawpaqman qhawarispa kamachiq jina, jinallataq imaynatachus llaqtanchiskuna kamachinakunman chayta qhawarina kanman. Imaynataq kanqa? Chaymanta yuyarichkaspaqa, allinmi kanqa uj athun yuwayta tiyaykuchina. Imataq kanman chay? Imachus kay castilla rimaypiqa nikun plan, ichari? Chay kanan uj athun yuway, sumaqta tiyaykuchikunan. Chhikamantataq, imachus nuqanchispaq kay llaqtanchik, juch'uy llaqtanchiskuna, juch'uy ayllukuna, chaykuna kay castellano rimaypiqa nisunman reconstitución, chayta tiyaykuchina. Chhikamantataq chay athun yuwaypiqa, nuqanchispaq umanchispi kanan, imaynatataq kamachiq chay chhikaman chayanakama. Chaymantus chayasunchis chhikaqa, chhikallam atisunman nuqanchis kikin kamachinakunakuyninchisqa. Mana chayqa, mana. Qhasillam qaparisunchis, qhasillam rimakusunchis, qhasillam maypipas imay tukuy rimaykunatapas rimasunman. Manachus uj athun yuway kachkanqa chhikaqa, qhasipaq tukuy ima. Chayrayku nuqanchis, no chay, nuqa hasta aquí nini chayta, nuqanchis kasta runakunaqa, aymarakuna, qhichwakuna jinaqa, wajkunaqa doctores ajina kanku, ichari? Nuqanchispaqqa doctores chaykunaqa paykunawan ima khuskallampi imatapas rimakipanan. Pikunachus ingenieros kanku chaykunaqa, nuqanchispaq ingenieros ninkuchisqa, khuskallan paykunawan rimakipana. Ajinallamanta nuqanchisqa, kikin nuqanchis, kikin kamachiq jina kay llaqtanchiskunata ñawpaqman pusayta atisunman. Mana chayqa, mana. Inasa aymar aruta phuqhañcht'aña wakischispa. Kunakitix aka autogobierno jawkham arstana, jiwaspach kunjams apnaqasna. Mä jach'a amuyuw utjañapa. Janitix uka mä jach'a amuyu, mä jach'a amtäwi utjkanixa, inamayaw kuns parlañäni. Inamayaw mara maraw warariñänis, janiw purkañäntix kuntix jiwasax munktan ukarux. Uka laykunpi, uka amuyunxa, uka jach'a amuyunxa, utjañapawa, kunjams jichhaxa wastatat qunt'ayxañäni kunakitixa ayllunakasasa, markanakasasa, ukapi sataxa reconstitución. Janitix uka amtäwi utjkanixa, inamayaw kuns parlañäni, ¿no? Constitución Política del Estado, jiwasanaka uñt'apxtan, ¿verdad? Walja, jiwasanaka derechos sataki, jawkpi churawayistu jiwasanakarux. Ukat janipi khitis uk phuqhañ amtkitix, ¿no? Ni gobierno, ni jiwasanakpacha, nadie, ¿no? Constitución Política del Estadoxa, ichha utjkistuxa, inas askïch jiwasanakataki, pero ejercicio del derecho sisktanxa, jawkapi jan jiwasan utjkitix. No somos capaces de ejercer nuestros derechos. Ahí está. ¿No ve? Ukatpi jiwasanakan ayllunakasas, markanakasas, wastat qunt'ayataxañaparax. Ukhakiwa jiwasanakaxa nayraru, sum jiwasanakpach apnaqasiñaru purxsnax. Ukatpi satarakix. Q'aranakaxa, doctores jawkhamanakanaypxchixay, ¿no ve? Jiwasanakan utjañaparakiwa, ukatxa aymar amuyuni, qhichwa amuyuni. Ukapi jupanakaruxa, kuskata saykatapxsnax. Mä licenciados, mä licenciadompi, mä ingenieros, mä ingenierompi, mä doctoras, mä doctorampi. Janitix ukar purkañänixa, inamayaw kuns wariripxsnax. Jaykaspaw amuyux, jilata Rubén. Ñuqanchis, jiwaspacha. A ver, t'aqllirt'añäni jilata Francisco jupataki, jilanak kullakanaka, khaysa Iskanwaya uksatpacha jupaxa, akanxa, aka markarusa purt'aniwayi yatxatiri, ukhamaraki irnaqiri, yatichiri jichhürunxa, jallalla jilata Francisco. ¿Cómo debe ser el autogobierno, kullaka Braseida Nina Quispe? Muy buenas noches a todos y a todas. Es grato estar en este programa aniversario de un programa encabezado y conducido por Rubén Hilari en un formato bastante interesante, en un formato en televisión abierta, en el idioma aymara. Y hoy ha vuelto un poco más interesante porque no solamente se ha limitado al idioma aymara, sino también al quechua, y en el programa veremos también a alguien en inglés para hablar temas de suma importancia para cada uno de nosotros y de nosotras, para reflexionar, para construir. Y esa reflexión nos va a permitir, a partir de nuestras realidades, como decía el hermano, desde nuestros ayllus, desde nuestras markas, en el área rural, en las áreas concentradas como la ciudad, seguro veremos también a partir de nuestras realidades, pero sin dejar de lado nuestras raíces, como aymaras, como quechuas, como guaraníes. Desde esa mirada, ¿cómo podemos autogobernarnos? Esa pregunta es bastante amplia porque busca una autodeterminación desde nosotros, desde nosotras, en términos administrativos, en términos autonómicos. ¿Y eso qué involucra? Que repensemos cómo se ha ido construyendo el Estado, cómo se ha ido construyendo los sistemas de gobierno hasta la fecha y qué deficiencias han tenido estos sistemas de gobierno que no han respondido después de cinco siglos a las realidades concretas de las diferentes naciones que han surgido de acá y otros que han ido adoptando. Entonces, reflexionar desde esa realidad nos va a permitir a comprender qué hay que construir. Alguien decía por allí, la reconstitución del Tawantinsuyu. Evidentemente, es un camino. Y así, la autorreflexión nos van a buscar más caminos. ¿Más caminos en qué? En decidir un sistema propio educativo, un sistema propio. Otros dirán judicial, pero desde las comunidades, desde nuestras propias realidades étnicas, tenemos nuestras propias categorías para el sistema jurídico. Entonces tendríamos que repensar también desde ahí cómo cambiar ese sistema judicial, cómo cambiar lo que ya existe a partir de sus deficiencias. Solo eso va a permitir ese autogobierno donde uno se sienta apropiado y no enajenado de ese Estado, como hoy en día aún nos seguimos sintiendo. De un Estado donde sigue importando un sistema de educación, un sistema incluso de legislación. Nos queda pendiente reflexionar, por ejemplo, la estructura de gobierno. El Estado plurinacional de Bolivia no ha sido suficiente para responder esas necesidades, por lo cuanto, para autogobernar hay que seguir reflexionando, hay que seguir repensando en todas estas esferas políticas, económicas, educativas, culturales, cómo el capitalismo ha ido apropiándose de nuestras prácticas culturales, de nuestra identidad. Cómo a partir del capitalismo y el empresariado se ha apropiado de prácticas culturales, étnicas, aymaras, quechuas, urus. Entonces, eso debemos reflexionarlo. Y cuando reflexionemos y tomemos medidas y tomemos acciones concretas desde nuestros espacios territoriales, los que estamos en El Alto como alteños, los que estamos en la comunidad, en Patacamaya, en Omasuyos, en nuestros ayllus más pequeños, desde ahí, a repensar nuestro sistema legislativo. Estamos reproduciendo un sistema legislativo que no ha sido transformado con el Estado plurinacional. Entonces aún sigue pendiente el autogobierno. Aunque unos consideren, aunque unos piensen que con rostros morenos, estando dentro de la estructura de gobierno, se está teniendo autogobierno, eso es una falsedad mientras esa estructura se siga manteniendo, esa estructura pensada en otros referentes de Estado, pensado en otros territorios, pensado en otras realidades, pensado en otros ecosistemas. No podemos considerar la aplicación de una normativa pensado en un ecosistema oriental aplicar en un ecosistema altiplánico y viceversa. Y eso sigue vigente. Sigue vigente prácticas como la extracción de la minería aplicada desde hace cinco siglos atrás, hoy en día sigue vigente. ¿Cómo cambiamos esa estructura económica? ¿Cómo pensamos que eso puede seguirse manteniendo si se siguen manteniendo estructuras económicas coloniales, pensado desde esa mirada, impuestos desde esa forma? Entonces, el hablar de autogobierno es seguir reflexionando profundamente todas esas falencias del Estado, pero también dentro de lo más chiquito, que son nuestras prácticas familiares. ¿Cómo reproducimos estos relacionamientos sociales en lo más pequeño, que son nuestras familias, nuestros ayllus en la comunidad? Si actuamos de esa misma forma, entonces quiere decir que el autogobierno parte también de esa reflexión profunda mental, de comprender los espacios de reflexión en espacios de compartimiento colectivo, donde tengamos la capacidad de discrepar sin pelear, donde tengamos la capacidad de decir lo que pensamos, aunque al otro no le parezca, pero seguir construyendo. Esas miradas que para el otro pueden ser miradas de rivalidad, tiene que ser una rivalidad constructiva. Algún pensador aymara decía: "La rivalidad ha permitido que el aymara siga surgiendo y juegue con el capitalismo". Pero hay veces han habido aymaras que se han dejado absorber con el capitalismo. Entonces eso igual hay que reflexionar. ¿Hasta qué grado el aymara juega con el capitalismo o es que el capitalismo juega con el aymara? Entonces hay muchos puntos que reflexionar y uno de los pasos es este programa que Rubén Hilari hace. Este programa que permite que a televisión abierta y que en horario estelar se hable en aymara, se piense en aymara, se piense desde nosotros, desde nosotras, desde nuestras realidades, desde nuestros problemas, desde nuestros conflictos, desde nuestras contradicciones. Un programa en formato aymara que en muchos programas empresariales no se va a dar. Y solo un aymara puede pensar cuando tiene la identidad de aymara, un quechua cuando tiene la identidad quechua, pensar en todo ese proyecto y modelo civilizatorio. Porque está construyendo más allá de lo que pueden ver los ojos del otro. Porque el proyecto político va mucho más allá que un proyecto coyuntural. Por cuanto las personas podemos ser instrumentos de ese proyecto mucho más grande de modelo civilizatorio, donde todos y todas construyamos. Entonces, por eso el autogobierno sigue siendo un tema pendiente, donde como aymaras, no solamente del Alto, de La Paz, de Oruro, también nuestros hermanos puneños, aymaras puneños, nuestros hermanos aymaras del norte de Chile. Tenemos que reconocernos en esa grande extensión. Entonces, pensar el autogobierno es pensar desde nuestras raíces también. Y en ese sentido, reflexionamos. El aymara, ¿por qué tendría que lamentarse el 23 de marzo de la pérdida del mar? Si los aymaras que se encuentran en Desaguadero colindan con los hermanos, con sus familiares sanguíneos que están en las orillas del mar, en el puerto de Ilo. Entonces, el autogobierno es también liberarse mentalmente, pensar más allá de lo que el proyecto político republicano ha construido durante todos estos tiempos y lo replica dentro del sistema educativo a partir de nuestros propios hermanos y hermanas educadores, educadoras. Entonces, parte desde lo más esencial, que es la familia, después con la relación con la comunidad, en las ciudades serán las zonas, las vecindades, pero también los espacios más grandes, los distritos. Entonces, ahí hay que reflexionar todos esos aspectos, hermanas y hermanos. Entonces, les dejo muchos hilos que debemos reflexionar y que agradezco. Me siento muy honrada de estar parte de este programa de aniversario de Rubén, porque es un sueño el desarrollar tanto tiempo, permanecer en el medio constante, es un trabajo arduo de producción. Y también al medio educativo COTV, porque es un medio educativo, es un medio de comunicación que permite la voz también de los espacios rurales, que no solamente se limita a un contenido comercial, pues esa también es una forma de autogobierno. La producción intelectual de estos rostros morenos y cobrizos también es una forma de autogobierno. Entonces, el autogobierno no solo pasa por cambiar instituciones, sino también de generar estos tipos de espacios, de tomar las redes, de tomar otros medios. Bueno, hermano, creo que me he extendido. Muchas gracias. Jallalla, jilatanaka, kullakanaka. Walikiwa kullaka, ukhamaxa aruskipt'askakiñäni, aksa tuqinkarakiwa jilata Qamayu yatichiri, jilata Claudio Marcapaillo, jupawa qamayuraki, jupaxa khaysan irnaqaskaraki Jach'a Yatiqañ Utana UPEA, Universidad Pública del Alto, uksan jupax wali ch'amanchaskaraki. Ukhamaxa, jumaruraki jilata aru churapxarakima, akat qhiparux jiwaspachax kunjamas mark apnaqasxañäni. Uksa tuqit ast'apxit. Waliki kullaka, aski arumakipan jilatanaka kullakanaka, taqpachani jilïrinaka, ukhamarak sullkanaka, taypiwirinaka, ukhama jichhärma arumt'asiñäni, aka COTV ukaxa mä maran phuqkipana, wali wakiskiri, wali kusiskañawa, niya mä mara aka wakichäwinakax wali sumaru nayrar sarantawayxatayna, ukaxa jiwasatakixa wali kusiskañaw janicha, jilatanaka kullakanaka, ukat nay amuyastpi anchhita mä jilatampi, ukat kullakampi arst'axpa, ukat naya arst'añ munkayt, ukhamak arst'xapxi, ukat cha kunrak arst'xasa, niya sasktxa. Ukhamaki jilatanaka, a ver, aka amuyt'asiñäncha, uka jiskt'awali kusapi, anchhitax sixa, a ver, kunjamcha aka markas apnaqasxañän siwa, aymar tuqit anchhita qhanañcht'ataxa, ukata, uka niyasa, jiwasa aymaranakjamax, qhichwanakampisa, waraninakampisa, uka ch'umi manqhanakan, qamiri markanakampis jichhustanxay nayrat pachax janicha aruskipiri, ukat ukar puriraksnapi, ukat nayraqataxa, akhamakpi naya siristxa, wakicht'asiñasawa, aka waynanak tawaqunaka jilpachax wakicht'asipxañanakapa. Naya amuyataxatxa, aka jilata Rubén, ukat jupanaka walja masinakanixa, jupanaka yatiqapxatapapi, aymar aru, wali sum yatiqapxatapa, ukat jupanaka ch'iqiyapxi, naya mä akham mä jisk'a sistanxa uka jathachanak uchañch'iriskayat, ukhamakpi, uka anchhit yatichirisas kullakaxa, ukham, uka Jach'a Yatiqañ utansa ukham yaticht'atarakix aymar arux, ukat jupanaka yasta wal ch'iqintayxapxipi, naya ukhamakamakiy puriraktxa, jupanaka yasta jayaru, uraqpacharu yasta aymar aruxa ch'iqintayxapxix, ukapi wali wakiskiri, ukat ukham sipanxa, aka aymar aru tuqitxa, walja waynanak tawaqunakaru yatichataski. Ukat chaxa, yaqha yatxatanakasti, jani utjchitix, aka ninkhar sasipi janti uka, kunsañas, qullirinaka, uka arxatirinaka, utachirinaka, kunayman yatinaka utji janicha, médicos, abogados, ingenieros, sociólogos, politólogos, ingeniería de sistemas, uka taypinakan janixa chiwa, o sea, yatxat utjchitix. Yasta ukaxa q'aran amuyanakapamp ch'ach'antatkamakichixay. Ukanakapi yatichirantañax wali wakiskirispaxa, aymarata, jupanaka aymaratpi yatichapxañanakapax. Ukaxa akham sañän, a ver, akham, física cuántica, matemática, ukanakaxa aymaratpi yatichapxañanakapax. Uka nayraqatax nataki wakiskirispa, ukanpi wakichasnax. Jichhaxa nanaka aka lingüística ukanx aymar yatichapxaxa, ukakamaki saranix, chikatanakasti kikipa amuyunikwa, q'aran amuyupaki ukxa yasta ch'iqiyasipkix aka marka apnaqañans, en el gobierno, uka pachpakiski, ¿no? Q'aranaka anchhit apnaqaskistux, uka thiyanakapar ukham mä jiwasaqinaka uka muyunt'ataskarak ukhamakiraki. Ukatxa jiwasax anchhitax mark apnaqastan ukacha. Kunjam, wallaksixa mark jiwasax apnaqasxañäni, akat qhiparuskan uka kunjam apnaqasxañäni, ukacha ukapi amuyt'añasax. Ukatakixa, nayataki nayraqataxa, wakiskirispaxa, waynanak tawaqunakaxa, yasta wakicht'asipxañapa. Wakicht'asipxañapa, ukax q'ararus yasta yatxatapxañaparaki, janicha, q'ararux yatxataña wakisispay, janicha, jani jiwasakix, jan uka q'ara kunjams amuyi, kunjams sarnaqi, kunjams mark sarayi, kunjams k'arinti, kunjams lunthatasi, ukanaka yatxatañaraki, janicha, ukax amparanak, uka sillunak khuchhurañatakix, jan yatkañän, uka kunrak khuchhurarakiñäni, janicha, ukata, ukaspa mayax, chay mayaxa, yäqasiña utjañaparaki. Jilïrirjama, sullkarjama. Uka yatxatatanakasiñän, uka wali, ukham p'iqi waytataki sarnaqapxi, ¿no? Uka yasta, abogados, médicos, ingenieros, lingüistas, ukanaka yasta p'iqi waytataki sarnaqapxix. Ukat jani markachirinakaru yäqapxitix. Markachiri aka jach'a markan utji, jach'a markanakan, ayllunakan walt'ata utji janicha. Ayllunakasanxa aymar arusa chhaqaskchi. Jani khitis arsuñ munkitix. Aymar arut waynanakar jist'atax wat sasaschix. Uka jani walïxitix janicha. Ukham sipanxa, uka yäqasiñapi utjañapax. Respeto sistan ay castellanoxa. Ukaxa jilïriris, jilïrirjama, sullkarus sullkarjama, waynarus waynarjama, tawaqurus tawaqurjama, ukham yäqasiñänixa. Uka niyas wali sumarupi, markxa akat qhiparux apnaqasxaraksnax taqin yäqasis, janicha. Uka yäqasiñanak suma qhananchis, suma yatichisna ukanakaxa, uka waynanakax yasta, ukhamarurki jupanak yatintapxas, wawanakas ukhamar yatintapxaspaxa, uka niyas mark ukhamarurki saraysnax, janicha jilatanak kullakanaka. Jan ancha juk'ampi arusipañatakxa, ukxarux naya amuyt'arakiristxa. Aka uraqinakasx tumpthapisxañasawa. Janicha, uka reconstitución saskän jilata, ninkhar kullakas arsuskarakäncha, uka uraqinakas tumpthapisxañasaw jilatana kullakanaka. Aymaranakaxa khaysa Chile markan qamasi, kha Perú markan, khaysa Argentina markan qamasi, aka Qullasuy marka, Bolivia sistancha, ukan qamasiraki, uka ya Santa Cruz uksanaka khaysa Beni, Pan, ukan q'ala ch'ach'antätaxi, uraqisaxaraki. Katuntasxtana janicha. Ukat ukham sipanxa, ukanaka q'ala tumpthapisxañapi wakisispax. Uka reconstitución, uka anchitaxa, aka markanakaxa jakaskchi janicha, markanakax, ukham jach'a markanakan anchitax. Ukat jichhaxa, ukxaruxa, uka estados republicanos, ukanakamp takxatatächixay. Amuya taqin yattan janicha. Chi ukapi tumpthapisxañaxa wakisispax jilatana kullakanaka. Khaysa Chile uksar naya sarir, ukat uksan jupanak ukham amuyapxix. Kunapacha akat, ukat aksat sapxixa, janiw jumanakaxa, aka lamar quta, lamar qutasa utjaski. Utjaski janicha, wasuru wal kusisipxix, amuyaptaxaya, aka redes sociales uksanakan, hasta uka laphapinak, hasta akham unuqiyasipxix, cha uka lamar quta apt'ataxiw, sañ munix, uka kusisipchi uka janicha. Chiwani, jiwasani llakiskañasatix, aymaratakixa, aymara lamar qutanïski. Ya, aymaranaka jiwasa lamar qutanïstanay, ukham sipanxa, ni ukax llakisiñax utjañapäkitix. Mayninakax inas llakischin sasna uñjaskayatxa, kusisipxiw jilatana kullakanaka. Ukat wal laphapiyasipxix, uka laphapinaka. Ukhamaki jilatana kullakanaka. Qhip qhipxa, ancha pacha apt'añatakixa, mayacht'asiñasaraki. Janicha, mayacht'asiñasa, taqini, ¿no? Ukaxa, yatxatatanakasa, jan yatxatatanakasa, ukham yasta, yaqhipanakax saräwin, saräwin, saräwin markanak, sapa markarakis may saräwinxa, ukhampachasa, jiwasaxa, mä uka identidad saskänanti kullakasa, ukarjamapi jiwasaxa, mayacht'asiñasax, taqin, janicha, sumat, sumat, sumat ukham mayacht'asiñänixa, uka niyasa aka mä markasxa sumpi, yasta mayamp chhijnuqasxañän, ukaxa, ukham mayamp yasta, ukaxa ut'iyasxañänixi kullakita, ukak nayaxa arst'irista, jallalla aka COTV ukaru ukham arunt'añaraki, aka mar phuqkipana, ukat walja wayn tawaqunakaw uksan aymarat arst'asipxi, yaqhipan pantjat arst'apxikirakiw, qhanañaw, qhanaw, ¿no? Uka jupanakaru yaticht'añaw wakisirakispa, mä qawqhana ist'askayat uka yatiyäwinakxa, ukat janiw sum arsukiti, ukat yaticht'añaw wakisirakispaw, janicha, qhanaki kunas arst'añarakix, ukax maynik jiwaskam, maynit, maynikam ukham yanapt'asiñasaxa, ukax wali wakiskirispaw jilatana kullakanaka, wali k'uk'unak naya uñstaki jilata, ukham, uka uñch'ukiñan uñtaskirit jilata, waljanaka uñt'atanak utji, ukata, k'uk'unak aptay jan jilatana kullakanaka, ukata jumanakax, ukham ch'amacht'apxasma, ¿no? Markachirinakaru, aymar arut yatxatäwinaks utjxaspa, aymar arutxa qillqt'asiñ, arst'asiñpi yatintxañasax. Taqpach uka yatinakan, ukaki jiwasaxa, sumanjamxa, markas sarayasxañän jilatana kullakanaka. Ukakispa, jallalla. Jallalla, jallalla, jilata ya Qamayu. Askinjampuni jupax arst'awayi, nayraqatax kunsisa, q'aranakaru yatxatapxañasa. Q'aranakan saräwinakapa, amuyunakapa, yatxatapxañasa. Ukharusti waynanakax wakicht'asipxañasa, yäqasiñax utjañapa, uraqisanakata amtasxañasa. Jupax wali suma arunakpun arst'awayi. Kunampis utjaskaki jilata Rubén, sarantaskiñän nayraqataru. Ukhamaw jilanak kullakanaka, akanxa anchhit jikxatastan yapuchirinaka, uywa uywachirinaka. No, doctoradonakas akankaskaraki aymaranaka jilanaka, licenciadonaka, magisteranaka, phusirinaka, alakipanaka, qillqirinaka, qullqi tuqit yatxatatanaka, aka yatiyaw tuqit yatxatatanaka. Jilanak kullakanaka, Warkay uksankirinakax walpun suyantaski, nanakax k'uchirt'ayañ uchurux, k'uchirt'añ uruchixay ukat, k'uchirt'ayañax munapxakipuntu saw sas, jilanak kullakanak janiw sarapxätati, aka jiwaspach apnaqasiñatxa, taqinimpiw mä arusa arst'awayañasa, ukawa mä aktxamani. No, ukaw mä aktxamani. Mä akta qillqantatäkaspas ukhama. Kuntix arst'awaykañänixa, ay, uka, jilanak kullakanaka. Warkay, jumanakankiw jilanak kullakanaka, jilanaka, ukatxa kutt'asinkañäniw aka wakichäwimpi. Walikiw jilata Rubén, mä aruntäwi taqi jumanakaru, saludar también a COTV, ¿no? Que dirige este programa. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ¿no? Es un programa que a 3 años que estamos escuchando, que estamos observando y nos identificamos, ¿no? ¿Cuántos nos identificamos con COTV? Cada uno de nosotros. Es nuestra identidad. Jallalla, jallalla COTV. Un saludo aquí a nuestro líder, ¿no? Jiwas taypit mistsuy, Freddy. Jiwasampiskiw, ¿no? Juparu mä t'aqllit'äwi, ¿no? Yo estaba pensando este momento y lo voy a expresar en el idioma castellano, ¿no? Porque español. Hace años, cuando yo era niño, en la escuela nos han hecho olvidar nuestro aymara, ¿no ve? Entonces, más parece que hemos perfeccionado el castellano, pero tampoco es perfecto. Aymarañol nomás estamos hablando también. ¿Ukhamaxa, jilanaka? Entonces hablamos uno idioma aymara. Nayaxa aka amuyt'apun, ¿no? Siwa, nosotros somos el sueño de nuestros ancestros. Yo digo, en este tiempo de los casi ya 10, 11, 12 años, ese sueño en parte se está cumpliendo, pero aún falta, ¿no? Cada uno de nosotros pienso que tenemos que reconocer que nosotros somos ese sueño. Yo pienso que estamos llegando a ese sueño de nuestros abuelos. A mí más me gusta hablar de identidad, jiwas kipka, kipkata, jiwas kipkañasaw, ¿no? Siempre doy ejemplo a mis alumnos. Los alemanes son alemanes, tienen su identidad. Los franceses su identidad, los japoneses su identidad. Pero ojo, se visten de su kimono, hablan, no olvidan sus tradiciones. Mientras a nosotros, durante muchos años, hasta la misma escuela ha sido instrumento para hacernos olvidar lo que nosotros somos. ¿Janich ukhamaki, jilanaka? Así es, ¿verdad? Así es. Nos han querido hacer olvidar lo que nosotros somos. Nosotros como Huarcay, no, Huarcay es un pueblo pequeño allá a las orillas del lago Titicaca, es un grupo de pescadores que no se han sometido a los españoles cuando llegaron. Quemaron sus casitas y se fueron en sus balsitas al lago Titicaca y se fueron. Y nunca más, ¿no? Vivieron ahí donde se asienta Huarcaya, ¿no? Es un pueblito a la orilla del lago Titicaca. Por eso llevamos ese nombre nosotros, ¿no? Porque pensamos que lo primero que nosotros tenemos que hacer es encontrarnos con nuestra identidad. Y quiero cantarles este tema que hace 30 años ya habíamos grabado y dedicarles a ustedes. Se llama Orígenes. Vamos. Caminando a mi destino, al encuentro de mis raíces, origen de mis nostalgias, añorando paz de mi tierra. Descansó en mi alma, haciendo consuelo a mi lamento. Mis montañas hablan del tiempo, sentir ausente mi canto. Descansó a mi alma, haciendo consuelo a mi lamento. Mis montañas hablan del tiempo, sentir ausente mi canto. Somos aymaras, esa es nuestra identidad. Jallalla, jilanaka. Jallalla. lejano pasado, cuando partí llorando, vuelvo a mi querido terruño, respirándote, aire mío. Descanso a mi alma, siento consuelo a mi lamento. Mis montañas hablan del tiempo, sentir ausente mi canto. Descanso a mi alma, siento consuelo a mi lamento. Mis montañas hablan del tiempo, sentir ausente mi canto. Gracias por permitir cantar mi libertad y bendecir mis raíces, mi tierra. Hay un Dios que permite cantar mi libertad. Jallalla, Qullasuyu marka. Gracias. Jallalla, jallalla, ukhamat jupanakaruxa walrakpunra ist'awayaraktana, k'uchirt'awinakapa jupanakax walpun uñjaptatix kunjamsa walpun unuxt'apxi. Walpun jupanakax taqi chuymapuniwa k'uchirt'ayapxistu. Aymaranakax ukhamatanxaya, taqi chuyma. Paysu. Wali ch'amampi jupanakaxa taqi chuymapuniwa jupanakax k'uchirt'ayapxistu, phusart'apxaraki, amparanakapsa walpun unuxt'ayapxaraki. Ukhamaxa sarantaskakiñäni, kunampisa jilata Rubén, akxaruxtaskaki, juk'ampi aruskipt'askakiñäniw. Ukhamawa kullaka Marta, kullaka Marta, chiqpachansa, jilanaka kullakanakaxa jichhüruxa waljanipuni purt'aniwayapxi, mayampis, mayampisa, jupanakarux pay suma, chha suma, jilanaka, jilata, kamsatasa Nilton Condori, jupas purt'asinki, arunt'askiwa, ay ukhamata tumpthapisiñäni. ¿No? Mayacht'asiñäni. Kullaka, pachanakax jank'aki jalaspan q'al maynanakaxa sarxañäni, thuqhuñäni sarxakixa. Jilata, kunastanisa mayni phust'ir jilanaka akankaski jiwasamp chikt'ataski ukat, uk imt'asikiñäni, qhip tukt'ayañataki sasaw sasktxa. Walikispat jilata Samka. ¿No? A ver, jiskhirt'akiñäni kullaka Marta. A ver, khitinakampis, a ver, akankaski. A ver, sarawayañäni. A ver, kawksarus, kawksats qalltañäni. Khaysat istaxaya. A ver, khaysan mayni ampar aytasinkiwa. A ver, jilata Manuel Alvarado, juparakiwa aksankaski, jupar jiskhint'añäni. A ver, aksan mist'anim jilata. A ver, jilata, arst'awayañäni jilata Manuel, jumaxa waljamarawa aka jiwasana, sarawisanaka, sartayanxtana. A ver, akat qhiparux kunjamsa apxarasxañäni. Jallalla jilata Rubén, waski, aski arumakipan, kimsa arumas, kimsa mar phuqatamata. Jallalla jilata Rubén. Jallalla jilatanaka, kullakanaka, taqpachani, jilata Freddy, kullaka. Nayaxa utjituwa nayanxa mä thaki, mä sarawi, ¿no? Mä proyecto sisnawa, ¿no? Aka castellano arunxa. Ukaxa nayaxa irpxartwa marataki, ya, qallantañapawa. Ukaxa kunjamaxis akax. Les voy a explicar para que sea más rapidito en castellano. Mi proyecto es Escuela de Sistema No Escolarizado. En el país de, no, de Venezuela, no es Venezuela. Ahorita se me ha escapado. No. Cerquita, un país chiquitito con 8000 habitantes. Ahorita es el presidente más famoso en ahí. El presidente Bukele, por ejemplo, ahí ha exterminado totalmente lo que es la delincuencia, por ejemplo, ahí, ¿no? No hay. O sea, es la cárcel más moderna que tiene a nivel Latinoamérica, más o menos, o a nivel mundial. Ahora, ellos han trabajado mucho lo que es el cero ocio. Entonces, mi proyecto es educación. Y he trabajado de sistema no escolarizado y nosotros ya estamos haciendo escuela. Ahí están los hermanos, por ejemplo, están haciendo música y a otros hermanos estamos haciendo, hermano Rubén es parte todavía del equipo, hermano Constantino es parte del equipo, ahí está el hermano Nelson Cuellar, parte del equipo también. Entonces, y otros hermanos más también que ahorita no recuerdo, pero son parte del equipo. Y nuestra escuela de sistema no escolarizado al año arranca solamente con cinco materias. No es una copia de Japón, es nuestro sarawi. Ya, solamente vamos a pasar cinco materias en nuestra escuela de sistema no escolarizado: matemática financiera, aritmética financiera, música, danza, cultura, arte, eso es una materia. Cerámica, ¿no? Es una materia. Otra materia es lectura veloz. A nosotros en el campo nos han enseñado a mirar. Yo no sabía contar, pero me decía, pero toditas las 100 ovejas que tenía tenían nombres. Este, wallq'ixa chimpun ukax, ukankaskit ukaxa, uka phuqhataski ukhamax. Janiw chhaqatäkiti. Eso se dice en el campo, ¿no? Si está esa oveja con su mancha, entonces significa que todas las ovejas están. Pero si ese está desaparecido, una gran parte del rebaño está desaparecido. Entonces, eso es mirada, observación, y eso no se está trabajando ahorita, ¿no? No trabajamos. Entonces, nosotros hemos planteado observación, y con eso vamos a poder leer por lo menos 5000 palabras por minuto, y ahí vamos a leer todo lo que es historia, geografía, todo lo que nos han tomado el pelo, ¿no? Entonces, ahora con eso podemos aprender rápidamente. Y con eso estaríamos alimentando por lo menos 5000 o unos 500 libros por año a cada estudiante, a que pueda leer, ¿no? Eso es nuestro proyecto. Después, otra materia es computación, pero ya no una computación simple, sino tiene que ser negocios online. Negocios online, para conectarse al mundo entero. Eso tiene que ser la materia. Y otra materia es idiomas. Y hay hermanos que pueden hablar varios idiomas. Aquí tenemos un ejemplo, por ejemplo, ¿no? El doctor Teófilo Laime Jacopa, que habla más de 10 idiomas. El aymara puede hablar más de 10 idiomas. Un hermano quechua creo que es un poco menos, pero para el aymara es mucho más fácil aprender muchos idiomas, ¿no? En mi caso soy empírico, hablo como cuatro idiomas así, ¿no? O sea, pero empíricamente he ido aprendiendo, ¿no? No con estudios. Entonces, eso permite que podemos aprender todos y eso nos va a permitir conectarnos al mundo global, ¿no? Entonces, nosotros, como el hermano decía hace ratos, hay que conectarnos al mundo global. Hay que estudiar al japonés, hay que estudiar al ruso, a eso tenemos que estudiar. Porque ahorita si nosotros mismos nos estudiamos, ya no sirve. Estamos yendo para abajo nomás, ¿no? Estamos yendo al etnocentrismo. No sirve eso, ¿no? Entonces, lo que nosotros necesitamos es levantar el paso gigante, y eso es con educación. Con este sistema de educación vamos a poder mejorar nuestro mercado, vamos a poder mejorar nuestras vías, porque realmente es una pena nuestras vías, ¿no? Entonces, con la educación es la clave. Y nosotros tenemos que levantar un buen salto en la revolución educativa. El año pasado he estado, me han invitado para hacer trabajos en el Ministerio de Educación, he ido a apoyar. Resultado esto es de este año, lo que se ha ido trabajando, la implementación en la nueva currícula, ¿no? No voy a decir que es todo mi trabajo completo, pero he ido a pelear harto, ¿no? Pero sin embargo, ahora están discutiendo, ¿no? Pero nosotros tendríamos que aplicarlo ahora para el año. Y me encantaría que todos ustedes, hermanos y hermanas, se vayan sumando a este proyecto. Akaxa chimpun wawanakatakiw aka escuela de sistema no escolarizado. Aka chimpun wawanakaxa jank'akiw, ratukiw yatiqapxi. Jan chimpun wawa ukanakax janiw, k'achakiw sarantapki. Pero chimpun wawanakaxa ratukiw sarantapxi, taqi kunana, jank'akiw sarantapxi. Ukwa nanakaxa ch'amanchapxä, maran qallantapxä. Ukch'akispaw jilatanak kullakanak. Jallalla, jilata Rubén. Jallalla, escuela no escolarizado, jilanak kullakanaka, amuyunakax ukham qhanstaski kullaka Marta. A ver, kunas ancha, a ver, kawkhansa ampar aytasipki kullaka uñt'añani. Ukhamawa, jichhaxa, a ver, mä jilata ayt'askarak ampara. Ukar jalawayñani, uksa tuqiru, markachirinaka, taljan waljari, pero uñt'asinkarakistu. Jilata, arst'awayapxita, jilata churañan, a ver. Jilata, jilata. Walikini, walikini, jilata asta. Walik, walik, jallalla kullaka. Kullaka Marta, uñt'asiñäniw. Nayraqat arunt'añäni jiliri yatichiri, diputado Freddy Mamani, jallallakipanay. Ex diputado Constantino Lima. Walik, jilata Constantino. Walik, taqpach jilanakaru, kullakanakar arunt'atapxtaw, taqpacha khitinakataka jikist'äwina, jumanakax jikxatasipxta, aka SEO TV uksa tuqita, inas uñstayatachi, aka televisión tuqi, ¿no ve? Nayaxa mä qawqha aruk arst'awayä jilanak kullakanaka. Mä tantachäwi nanakax utt'awayapxraktwa aymar arusa ch'amanchañataki, ukax satänwa Centro de Reporteros Populares. Ukawa 1984 maran utt'ayapxta waynakamaki, aka El Alto markan. Ukanxa nanakaxa jiwasan arusa, uka wakichäwimpiw sartapxayät. Kunatsa jiwasan arusa wakichäw uka marat utt'ayapxta aksa radio tuqit, inasa mistuwayapxta, jiwasan arus aymar arus jan chhaqañapataki, ch'amanchañataki, mayast'asiñataki, ukhamäkipanxa nayraqataru jiwasaxa aymaranakaxa sarantañasataki. Ukatakiwa, uka wakichäwxa radio tuqitxa aptawayapxta. Jichhakamasa, uka wakichäwix mistutaskiwa televisión tuqit, nayra pachax radio tuqit, jichha maranakaxa jiwasan arusaxa mistkarakiw televisión tuqit. Jichhaxa waynanakaw ch'amanchata, akankarakiw mayni jilata, jupaxa golpe utjkän ukaxa, K'usillu Informador, jupa sutinakaxa jilata Moisés, jupa redes sociales uksa tuqitxa, yatiyäwinak qhanañchawi uka ch'axwäwinakatxa, markarnakasaru arxatañataki, uksa tuqitxa. Ukhamaw waynanakax jichhaxa jupanakar ch'amanchataskiwa jilanak kullakanaka. Jichhaxa wakisiwa taqini tumparasxañasa. Janiwa uñt'asktanti. Mayninakax yaqha ukan arusipkaraki, mayninakax yaqha ukan ukat. Walispawa ch'amanchasxañas, taqini mayacht'asxañas jilata Hilari. Aymaranakax. Kunjamatixa jan chhaqañapataki jiwasan arusa. Nanakaxa ukwa jan chhaqayapkäti, ch'amanchasipkakiw, waynanakarus nanaka yatipxtxa, jilirinakaxa iwxt'awayapxa, yaticht'awayapxa. Tukt'ayxañataki, uñt'asxañataki jilanak kullakanaka, nanakax mä oficinas utjarakiw Ceja tuqinxa, ukan nanakax tantachasipxarakta, ukat aruskipapxarakta jiwasan saräwinakasa, jiwasan thuqt'äwinakasa, uka wakichäwit uñacht'ayapxarakta, provincianakarus sarapxarakta, ukhamaw nanakaxa irnaqasipxta jilanak kullakanaka yatipxañamataki. Taqpacha khitinakatakan jikxatsakta SEO TV uksa tuqinxa. Tukt'ayxañataki, mä yatintayasipkayätwa akaxa, castellano satawa trabalenguas. A ver, may, ukampi tukt'ayxaraki. Akhamarakiw. A ver, pusi phirpsinakaxa phasapuku p'akxatana phisi k'uchu, qhiri k'uchuna. A ver. Ist'apxati. Lento con mayampi. A ver, lento. K'achak, k'achak, k'achak. Pusi phiru phisitunakaxa phasap'uku pak'apxatayna qhiri k'uchuna. Es lento. Es un trabalengua, ¿no? Pero hay que agregar algo más, ¿no? Ahora, ¿por qué habrán roto los cuatro gatos feos en qhiri k'uchu, la olla de barro? ¿Por qué habrán roto, no? Era por una gata hembra, dice, ¿no? Mä qachu phisit layku, dice, la última parte. Bueno, ese es un trabalengua, pero hay varias. Hay varias que hay que estudiarlo, hermano. Ukanak nay ch'amanchapxaraktwa, ukat jutirinwa, inas yaqha jikist'äwinakana jilat Hilari, ukanak aruskipt'askarakiñäni. Wali askispaw uñt'asiña. Jallakipanaya. Jallalla, jilanak kullakanak. Jallalla, markasan arupa, sixaya. Jiwasan arusa, waljanaka utjaski chiqpachas tunthapisiñaw. Akan uñjaskarakta mayni jilata, ninkharitaxa mayni kullaka purt'aniñapan, inglesat parlt'añapana. No, ukat, a ver, jilata Víctor Canacuno, jupaxa yatichiri inglés yatiskarakiwa. How will be our self-government? What do you think about that? Walikiwa, nayraqata, jiwasax yatiraktanay, no, aymar qhichwa kawkïrans yatiskaktanay, ukata nayax aymarat qhanañcht'aña mä juk'at, mä juk'ita. Aka saskänwa jiwasana, kunjamsa jiwaspacha apnaqas, ukana amuyt'askayätwa, jiwasana aymar arunxa, aymar arux mä thakiwa, aymar sarawix mä thakiwa. Uk jiwasaxa wali suma amuyt'añasawa, lup'ikipañasawa. Uk jan sum amuyktanti. Aymarat ukaxa, aymarat amuyt'añay. Ukat jiwasa mä sañäni aka aymar arunxa, utjipa jiwasa. Kunats utjipacha naya juma jiwasa, kunat utjipacha ukaxa. Ukay wali sum amuyt'añaspa, jan ukax tatasa, mamasa, ¿no? Ukas ja, uka kunats utjipacha. Ukas japix jiwasan, aymaran. Ukat yaqha arunak uñakipata inglés sañäni, ¿no? Janiw utjkitix, I, you, ¿no ve? You di ukhamakiya, kimsakiya, ¿no? Ukat castellano ukhamakiraki, ¿no ve? ¿No? Yo, él, ukakiya, janiw utjkitix uka jiwasa, janiw utjkiti. Ukat jiwasaxa amuyt'añatanxa. Jiwasaxa thakinisktanwa. Uka thakisaxa, jichhakamaxa imantataskiwa. Janiw qhanstaytakiti, ¿no? Uka thakisankaskiwa, aka política, sistema cultural, kunjams aka forma de gobierno, ukankaski. Ukat jiwasa janiw uka jarsktanti, imthapitaski uka chinuntatjamaskaspa, ukat uka jararañaxtanay. Kunapachatix jararxañänixa, uka katxaruñaxtanwa. Ukaw jichhakama. Jani jiwaspach katxaraktantix, ukawa wali llakiskaña. Ukwa amuyt'ayaskatat, ukata maysa tuqit amuyt'araksnay, ukapi lógica sanaxaya, lógica jiwasanay, uka, ¿no? Jiwasan amuyu, jiwasan amuyu, jiwasan amtäwi sañax, jiwasan uñtäwi sañax, kunjamaxchpa, ukhama, ukay jichhakama jani qhanstaytakit jiwasax, uka, jichhax, uka lógica, ¿cómo se llama? Payat amuyt'an, ¿no? Yes, yes, ukhamaki castellano, ¿no? Yes, no, ukhamaki, ukata castellano sañäni, ¿no ve? Sí o no, ukhamaki, ukata. Ukaki jichhakama apnaqaskistu aka uraq pachan. Jani jiwasanxa aymara, jiwasa sañäni, kamsansa, jani, ukata jisa, uka inasa, uka jani apnaqatakitampi, inasa, ukata yaqhapanak utjaparakipachawa. Ukata, ukanakay jichhaxa amuyt'añatan jilat kullakanaka. Ukawa jichhakama jan qhanstaytakiti. Ukata aka tukuy marawa jiwasan amuyunaka aymar aru chhaqtañ munapxän qhichwa arunakampi, taqi arunaka. Ukatay, uka amuyunakaxa, kunats jupanakax chhaqtañ munapxänxa, aka uka lógica satanxa, ukay, uka imantañ munapxänxa, wiñayataki. Ukat janis khitis uñkañapatak imantañ munapxänxa. Ukat jichhax uñantxtanay, jichhax yatxatatäxtanay. Ukat juk'ampi yatxatañakiskiya, ukat ukhamat, k'achat, k'achat, jiwaspacha apnaqasiñaxtan, jilat kullakanaka. Ukan may amuyt'ayaskayta, akankaskiptan taqiniwa. Taqi tuqit amuyt'añarakitan uka. Jiwas markanxa yäqasiña utjapunchixay, taqit khuysat manqhat, manqhat arsurinaka, alayat arsurinaka, maysan jilïrix kamsasisa, uka taypirix wawax kamsarakisa, taqini yäqastan, ukat ukax jani jichhakama utjkarakit aka Estado Plurinacional ukham saskarakstansa, ukaras uchantxarakistu pueblo indígena originario campesino, jani ukhamäktantixa. Jani ukhamäktantixa. Jiwasax aymarätana, qhichwätana, ukhamay constitución mantañapanxa, jani ukhamax mantkitixa. Ukay jani walikitixa. Ukatxa, ukanakwa jichhakama, wali sum aruskipt'asipkänxa. Ukanakwa jiwasax qhansuñatan, jiwaspura, inglés arut amuyañarakitan, inglés aru uñakipañarakitanay. Ukat jichhakama jumanaka, yatipachatwa aka kunaymana yatinakasaxa, aka inglés aruta, alemán aruta, ukatxa francés, ukanakat qillqatkamakischi. Jiwasax jani qillqatäkiti, aymar arut jani qillqat utjkiti, qhichwa arut qillqatas janiraki utjkiti. Uka yatxatasata, uka investigación más profunda, digamos, ¿no? No está escrito en aymara, está escrito en francés, está escrito en inglés, en alemán, en otras lenguas. Pero en nuestra lengua no hay. En el quechua tampoco hay, ¿no? Entonces, ukay jilat kullakanaka ukwa amuyt'añatanxa, jilat kullakanaka wali suma sarantaskakiñatanu, ukata jichha jichhürunakaxa, aka aymaraw yatichiñapas, ¿no? Ukat inglés, ukat castellano, ukanakaw, ukat jani yatichirinakis yatichiñ munapkarakiti, ¿no ve? Na kunat jana munappacha, uk jiskt'añaspa, ¿no ve? ¿No? Ukay jichhakama jiskt'asiñatanay. Ukat uks amuyt'añaraki, janiw ukhamakikiti, na wawanakar yatichaskatayat aymara. Wawanakaru, aka pre-kinder, kinder uksatakisa, jupanakaru. Jupanakaxa aymar parlantapxi, jaykirkintapxi, jani p'inqasipkiti. Jani kunat p'inqasipkiti. Ukat, a ver, ¿cuál sería la esperanza? Esperanza para futuro. Está en enseñar aymara, inglés, a los niños, a los de pre-kinder. Ellos van a aprender, digamos, pueden aprender hasta siete, ocho lenguas, ¿no ve? Hasta 8 años. Entonces, Ahí está la esperanza, porque waynanakaxa janixa yatiqañ munxa, p'inqasxapxiwa. Kunas p'inqasxapxixa, jiwaspachay, ¿no? Awki tayka, yatichirinaka, jiwas jaqinaka, ukay khasantutanwa uka wayna tawaqunakaruxa. Uka aymarax janiw walikiti, aymarax kunatakiraki, inglés yatiqañatan, ukham khasantxaptan. Ukat jichhakama, ukhama waynanaka, ukat waynanaka, aka universidad purinipxi, universidad ukhamaraki, ¿no ve? ¿No ve? Wasuru saskayta yatiqañ, jumanaka khitiptas, janina castellano ukhamak yat, janiw aymar yatti, ukat kamisaxarakispa ukasta. Jani ukat tatamasti, awichamasti, khitisa, aymar yatipxana jupanakis, aymar astay ukhama, aymar atawa, sas, ¿no ve? Ukhama ukat mä pawchasipxi jupanakax, pachasipxi. Jani aymarati sapxiti. Ukhamaki jilat kullakanaka, ukhama arxat'irista jilata Rubén, wali ch'amampi saranskakiñäni, taqini, jallalla jilat kullakanaka. Jallalla, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, jallalla. Wali kusisita jilanakaxa, yasta inglés armasxiw jilatax, aymara juk'ampis ch'amanchañasaw sasa, ¿no ve? A ver, khitimpis kullaka Marta, a ver, akan, mä jilata, aksarpastanim jilata, a ver, arst'awañäniya mä qawqhanaka. Waliki, jilata Franz, ukhamaraki akankaski Freddy Mamani, hermano Constantino. Khaya esquinan qunaskaraki amigoxa, anchhit saritu, q'awi, q'awi. A ver, mä wakicht'äwiw irphart'ataski sata jiwaspacha. Saraqt'ataskiwa llaphi markanakaru, junt'u markanakaru, ukhamaraki aka thaya patanakaru, ¿no? Kuntaki, jichhürunakan jilanak kullakanaka, categorías, ukanakwa qhanañchañasa. Kawkhankaskiw Felipe Quispe, uñch'ukisinkistuwa. Jupax parlan jiwaspach apnaqasxañäni, qillqañawa jilanaka. Ukaw faltsti jichhürunakan, ukaw pist'askistu jilas. Qillqañäni. Ch'axwanakaxa, akankaski jilata Constantino, ch'axwawayiwa. Jichhürunakkamaxa, yastaw jak'anktanwa, apnaqasiñäniwa, pero qillqañasawa, pankanaka. Porque universidad taypinakanxa, sikiw uñakipasipktanxa, ¿no? Pero también es antecedentes históricos, Sócrates, ¿no? Platón, todo lo que es la parte ideal, metafísica, modernidad, etcétera. Pero aymaranxa, qillqañawa. Ukatakiw saraqt'ataski jilanak kullakanaka. Por ejemplo, jichhürunakanxa, q'aranakar jiwasaw samantxañasa. Janiw jupanakax samantañapäkstuti. Ukax sañ munixa, bajo nuestro sistema tenemos que reconducir nuestra revolución. Jichhürunakkamaxa, q'aranakan sistemapankasktanwa, jilata Freddy, ukhamat janicha. Jichhürux samantxañasaw q'araru. Constituyxañasaw un estado ch'ixi, aka tunqhama. Porque janiw ananukxaraksnati, janiw familianipkpachas jupanakaxa. Kunas lurañaxa, jiwasan sistemasaru obedecipxañapa, ukatakiw qillqañas jilanak kullakanaka. Hermano Freddy, saraqt'añäni, anchhit jumax awkitawa. Qillqañäni. Qillqañatakix kunas munasirakixa, qullqisitu. Eso nos falta también, jilanaka, ¿no? Entonces, nax sapxirismaw jilanaka, ch'amañt'asiskakiñäni, qamasampi sarxaruñäni, jak'akiwa. 2030 ukach maranxich utjstaniw presidente aymar, inas jilata Franz jumaxchita, presidente del Estado Plurinacional de Bolivia. Ñi jak'anktanwa. Ukhamañasaw, aymaranakaw ch'iqintañasa, mundo pacharu. Ukatakiw Japón chinonak yatiqañasax embajadat sarxchiñäni jaynupi. Entonces, mara ichhur, mara, mä maratakixa, qillqäwinak purt'aniñäni, akan uñacht'ayxañäni walja pankanaka, categorías, jiwaspach apnaqasxañäni, uk qillqapxañäni jilanak kullakanaka, na ukch'amp arxt'awirist, sarantaskakiñäni, aka wakicht'äwi, aruskipt'asipxañasanakakipunirakispawä. Gracias. Jallalla, jallalla, jilata Nilton Condori, armaskarakitätwa, COTVnxa jupax sarayarakikiwa, mä wakichäwi jiwaspacha. Purt'apxam, arst'aniñäni. Sapüru parlañasa, yaqhipanaka sapxitu, ¿para qué estás hablando de esa temática ahorita? Nada que ver. Eso tienes que hablar en su momento, sas, ¿no? Jani, sapüru jiwasax parlañas kunjamtix Coca-Colaxa, aksata, uksata, sapa ni k'atanakay Coca-Cola umam, Coca-Cola umam, Coca-Cola umam, Coca-Cola umam, sa, jiwasaxa, uk kutakiptayañasaxa, aymar parlam, aymar parlam, wawa, aymar yatiqam, aymar arsxañäni, aymar arsxañäni, inglés yatiqarakiñäni, chino mandarín yatiqarakiñäni, yasta, juk'ampi sarantxani. Kullaka Marta, a ver, khitimpich uksan ampara aytaski. A ver, a ver. A ver, churañäni aru, jilata Freddy Mamani, juparu ist'arakiñäni. Jilata Freddy. Nayaxa licencia mayt'asiwayapxam sasakiw arst'awañ munta. Hermanas y hermanos, bueno, inkharja aymarat wali arst'awayatawa, wali jallallt'awañ munta, akankaskiwa p'iqinchirinakasa, amuyu irpirinaka. A ver, lo que yo sí quiero expresar algo. A los aymaras nos han dominado, cierto, por muchos años, pero con la lucha permanente, y aquí está uno de los grandes líderes, hemos peleado desde Julián Tupac Katari, otro líder que ha aparecido con nuestro hermano. ¿Cuál es el siguiente hermano, pues? Santos Marcatola, pero Zárate Villca, Zárate Villca. Ahora, fíjense, aquí no tenemos que lamentarnos, ¿no? O sea, la lucha permanente, hemos logrado inclusive a tener las escuelas, nuestros abuelos cortado las manos, todo eso, ¿no? Eso es toda una historia, hemos llegado. El 70, los aymaras ya hemos despertado mucho más, ya, ¿qué pasa aquí, no ve? Ya, con mucha más fuerza. 80, 90 aparece nuestro hermano Felipe Quispe. 2000 es el hito histórico, o sea, la lucha de clases. Como qawqha jaqiki jiwasar apnaqañ munxistun, wiñaypacha. Ukat ukaruy thurkatawayxtan, thurkatawayxtan, ya está. 2000, 2003, hermanos, les hemos ganado ya, pues, ¿no ve? Pura pata. Ahora ya estamos, y por eso coincido plenamente con el hermano. Ya estamos. Los aymaras hemos llegado a los nueve departamentos y estamos en el exterior, pero en los nueve departamentos estamos los aymaras. Solamente necesitamos despertar la conciencia del aymara en Santa Cruz, por ejemplo. Esa oligarquía que ha quedado en Santa Cruz, son pocos, pero saben cómo organizarse para manipular. Pero allá están nuestros hermanos. Hay que despertar esa conciencia y estamos seguros. Y aquí están nuestros futuros ministros. Acá están. Así que hay que prepararse, totalmente de acuerdo. Anchita wakt'ayasxañäni, porque nos va a llegar el Estado apnaqasiñataki, y ese momento recién vamos a estar diciendo, a ver, ¿quién va a ser, pues, ahora el ministro de Defensa, de Gobierno? ¿Cómo nos va? Para eso, estos encuentros, de verdad, yo quiero felicitarte. Quiero felicitar aquí al hermano Franz, de verdad, COTV, es para abrir la conciencia del pueblo aymara. Jiwaspacha, nayraru sartapxañäni. Akhama aruskipäwimpiki, jani khitis mayjatuq arskitix anchitaxa. Taqi pachpa amuyu sarantasktan, ¿ve? Thakhisarux purintasktanay taqini. Uka juk'ampach sump'acha ch'amacht'asxapxañäni jilatanak kullakanak. Ukaru taqpachani. Lo único que tal vez los aymaras no nos tratamos de unir, pues eso seguramente pasa también con nosotros. Es importante, en eso plenamente coincido con muchos de los hermanos que han expresado, nos uniremos y luego nos lanzamos y finalmente tomaremos el poder y manejaremos para nosotros, no para mí, sino para nosotros. Jiwasataki, esa es pues la palabra, no es pues nayataki, porque los españoles nos han manejado nayataki, o sea, para ellos solos. Ellos se han acomodado para una siguiente generación, sí han asegurado, pero nosotros no. Nosotros tenemos que asegurar para las siguientes generaciones. Jiwaspachataki. Jallalla, hermanos. Jallalla. Muchas gracias, hermanas, hermanos. Walikipuniwa jilanaka, kullakanaka, khitinakatix llika tuqis uñt'anipki, jilanak kullakanaka, jiwasanakasa kunjamtixa taqini jilanakawa saski jiwaspacha tumpthapisxañäni. Jiwaspachawa aruskipxañasa akham jikthaptäwinak tuqi. A ver, jilata Jorge, a ver, arst'ayarakiñäni, arumpax arst'ayañäni, jani qaripxatat jilanak, umxat'apxamay, janirakis lluparapktasa jilanaka, a ver, Llupart'apxam ukan, a ver, anchita k'usasutaniwa, jilanaka, kullakanaka. Jilata Jorge, jumanki aruxa. Jallapanay jilatanaka, kullakanaka. Voy a empezar, hermanos y hermanas. Jallalla reconstitución del Qullasuyu Tawantinsuyu. Hermanos y hermanas, creo que estamos, licencianakamampi, nayax arsuwa arupampi, voy a hablar en la voz de los asesinos, de los ladrones, de los asaltantes, en el idioma de los saqueadores que todavía siguen aquí, sus hijos, sus nietos, y nos siguen pampachando. Porque, por ejemplo, vamos a dar algunas señales de la reconstitución del Tawantinsuyu. Yo creo que ya estamos transitando a otro nivel. Por ejemplo, varios hermanos aymaras, quechuas, guaraníes, esejas, trinitarios y otros más han ingresado a las Fuerzas Armadas, pero hasta ahorita ni un general Quispe, ni un general Mamani, ni un general Cusi, ni un general Marca, ni un general Tola, no hay, no hay. Por más que busquemos, no hay. Hay, líricamente, hablamos, discursamos, Estado Plurinacional de Bolivia. Pero, hermanos, de los tantos gabinetes que hemos tenido, de las tantas directivas, senadores, diputados, por ejemplo, habrán estado de las 36 naciones, por ejemplo, en el gabinete de Estado, por lo menos un 80% en cada gestión. No, janiw, jilat kullakanakas. Seguimos viviendo en la República de Bolivia, pero con el nombre de el Estado Plurinacional de Bolivia. Entonces, hermanos, ¿hacia dónde vamos con la reconstitución del Tawantinsuyu? A nuestro hermano Evo Morales, el hermano aymara, resulta que va a Perú, va a Europa, Estados Unidos, Argentina, a muchos países. Como cualquiera de nosotros también puede ir a visitar a familiares, etcétera. Pero resulta que el Estado peruano, que es parte del Tawantinsuyu, el Perú, Ecuador, parte de Chile, Argentina, Ecuador, hasta Panamá y Colombia, resulta que un hermano aymara no puede ir a otro territorio aymara. Un territorio aymara en Bolivia no puede ir un hermano a otro territorio aymara en Perú. Le han prohibido. Para recordarles nomás también, nuestro hermano Evo Morales ha hablado en el año 1918, cuando lo han condecorado como doctor honoris causa en una universidad de Argentina, ha dicho: "Vamos a avanzar con el proceso de cambio hasta el Tawantinsuyu", hasta construir, dijo, no dijo hasta la reconstrucción del Tawantinsuyu. Entonces, eso está en el YouTube, por si acaso. Entonces, a nuestro hermano aymara le privan de ir a otro territorio aymara. Una señal para reconstituir el Tawantinsuyu. Parece que nos están obligando, nos están empujando. Ahora otra señal, los hermanos de Puno desfilan y está en los videos de YouTube igual a nivel mundial, dice: "Bolivia, escucha, estamos en adopción. Bolivia, escucha, estamos en adopción". Nos estamos queriendo reintegrar. Quieren venirse a este lado, nosotros queremos ir a aquel lado. Ahora, otro elemento más. La señora Dina Boluarte, que sigue asesinando a nuestros hermanos aymaras y quechuas allá, a nuestros hermanos tawantinos y a nuestras hermanas tawantinas, ella dice: "Puno no es parte de Perú". Está queriendo hacer mover territorialmente. ¿Qué está pasando? Y hay una radio Onda Azul, Onda Azul, cerca a las riberas del lago Titicaca. Años anteriores siempre, pronto se está organizando para la marcha del Gran Tawantinsuyu. Cada año hay eso, pero en algún momento eso phuqhasiñapaw, tiene que cumplirse. Entonces, los hermanos aymaras quechuas en el Perú han madurado culturalmente muy bien. Nosotros acá, principalmente aymaras, con quechuas más, hemos madurado políticamente muy bien. Tenemos que juntarnos, aransaya, urinsaya, la parte complementaria. Entonces, creo que esto es muy importante. Ahora, ¿por qué se va a dar la reconstitución del Tawantinsuyu? ¿En base a qué? en base a lo que somos la mayoría, más del 90% de población india, aymara, quechua, tupi guaraní, leco, la hermana uru, varias naciones, en Perú, en Ecuador, en Bolivia, somos más del 90%. Y lamentablemente, en el censo dice, ¿cómo te consideras? Ay, mestizo. ¿Por qué? Estamos mal informados. No nos orientan bien en la escuela, el Estado, los medios de comunicación. ¿Por qué? Para seguirnos dominando. Porque, por ejemplo, un mestizo, ¿cómo tendría que ser? Ah, yo soy mestizo, ya soy profesional, etcétera. ¿Tu papá es de Alemania? ¿Tu mamá es de alguna provincia? Sí, mi mamá es de alguna. ¿Y tu papá de dónde? No, igual de esta provincia. ¿Acaso tenemos abuelos, tatarabuelos? Ah, iremos a visitar a Sevilla, como, no recuerdo bien, el Carlos Mesa va a visitar a su familia. No sé si es Castilla, no sé qué. Está en los periódicos. Él sí es mestizo, porque tiene un familiar aquí y un familiar en Europa, en España. Él sí es mestizo. Nosotros no somos mestizos. Por eso tenemos que reconstituir nuevamente el Tawantinsuyu, hermanos y hermanas. Y al hermano le digo, avanzaremos, avanzaremos. Somos nosotros. Por ejemplo, vamos a ser próxima potencia. De nosotros ha sido la parte de consideración de la Pachamama, partido de Bolivia hacia Naciones Unidas. Ya en los discursos indianistas, desde los años 70 ya se manejaba este discurso, este contenido. Pero obviamente nuestros abuelos, tatarabuelos, esto tiene miles de años porque siempre hemos respetado a nuestra Pachamama, a nuestro Inti Tata, siempre hemos respetado. Y nosotros estamos dando la directriz al mundo, a los diferentes pueblos. Y resulta que en el tema del agua igual, nuestra mama qocha. Entonces, hermanos, para ser potencia, ¿qué nos falta? Nuevamente, mirar a nuestra raíz, a nuestra Pachamama, porque y debemos juntarnos de nuevo entre nosotros, entre hermanos. A ver, vean Tawantinsuyu en el Facebook. Hay muchos hermanos, muchas organizaciones. Yo igual he cambiado J, Reconstitución del Tawantinsuyu en el Facebook. Entonces creo que es bien importante para ser nuevamente potencia. ¿Por qué? La tetraléctica de la matemática, ¿de dónde parte? De nuestros hermanos de Tiwanaku, que fue parte del Tawantinsuyu. ¿Cómo han hecho la ingeniería, la arquitectura de la elección de lo que es Tiwanaku? Pareciera que lo hubieran hecho mediante medidas satelitales actuales. ¿En ese tiempo acaso manejaban eso? Manejaban otra ciencia, otra ciencia. Y esa ciencia tenemos que recuperar. No decir un licenciado al lado de otro licenciado, un doctor al lado de... No, nuestra categoría son kamayus, amautas. Tenemos otro tipo de ciencia más superior. Y tenemos uranio, tenemos gas, tenemos todo, el litio. Jiwasankiwa, jilat kullakanakas. Jallallapan, jilatanakas, kullakanakas. Jallalla reconstitución del Qullasuyu Tawantinsuyu. Jallalla jilata, ukhama ist'awayaraktan jichhaxa, aksa tuqin utjarakistuwa markachirinaka, aksaru jak'acht'asirakiñäni, kutt'anitaskaniwa jilanaka kullakanaka, walipuni aruskipt'añaskaraki, Ponchos Rojos uksankinaka, aksankt'askaraki jupanakaruwa, aru churarakiñäni, kullakats jilatsa, jilatar a ver arst'ayañäni. Perdón, permiso. Aski, jallalla hermana Marta, jilanaka, kullakanaka, taqpachani, jilata diputado Freddy Mamani, mä arunt'äwi taqpachani, aka aruwana arunt'asipañäni, aski arumäkipanay jilanaka, kullakanaka. Nayraqata, janir qalltkats hermano, nayaxa autoridad originaria, naya kharsa provincia Omasuyos, cantón Warisata, comunidad originaria Aymara Walata Chico, uksata naya purt'aniwayta, nasti secretario general, sutixasti Sergio Mamani Lazo. Hermano, uksata tal vez jani uñt'apkista, jilanaka, kullakanaka, hermano Rubén, aka COTV, ukat past'a, invit'anipta, ukat nanakasa visit'anipta, aka jayp'una purt'anipta, hermanonaka. Aski arumäkipanaya, jallalla hermanos, hermano Rubén. Ukaru arxat'awayani sinti, jach'palawaykati, jilanaka, kullakanaka. Ninkhatas taqi mayniniwa arst'asiwapta, hermano, hermanonaka, kullakanaka. Sarantayañäni aka aymar laxra, hermanos. Sasay ninkhatas arst'asipta sapa mayniniwa, jani chhaqtayañasakiti, antes jach'añchayañäni, hermano. Ukanak nayasa ist'awayiri, atentamente wal ist'awayit nayax, hermanonaka. Ukharus agradecewayñ muntwa aka COTV uksa tuqiru, aski sarantayaskakpanay aka hermanonakaxa, kullakanakax, khitinakasaya sarantayaski aka COTV, kimsa mara phuqt'aski sasana arst'awayapxi, jallallt'awayt hermano, COTV, jach'añchayasipkakima, marata, mararu, kullakanaka, jilanaka, khitinakatixa sarantayapta aka medio de comunicación COTV, sasin hermano, ukch'amar jat'awaysa, jallalla kullakanaka, jilanaka. Paysun jilata, walik, walik, jupanakax purt'aniwayapxaraki, kullakanakampi, jupanakax khuma waksaruxa, chikañcht'asiwayapxarakix. Q'alstapunirakchi, uka. Chirt'awinaka inas. Walispawa kullaka, ukhatwa askist'añäni, a ver, k'uchirt'irinaka khayan suyaskiraki, t'axllirt'apxañäni jilanak kullakanaka, jilata Samka, jupanakawa purt'aniski, jupanakaru katuqt'apxañäni, jumanakankiwa jilanaka, jilanaka, juk'ampisa. ¿No ve? Ahí no. Hola, hola. Hola, hola. Se ha cortado. ¿De dónde? De algún lado, pero está mal. Hola, hola. Hola. Sí, ¿no ve? Diputado. ¿Ah? Ukpicha. Kamachnas kunamaspaschay. Sí, pues Gladys, ¿no? Gladys. ¿Cómo que? Ya, jumanki sarantaxat, ya. Hasta aquí vas a mirar. Ya no van a hacer conversar la gente. Sí, creo, che, sí, chakamanta en esa. No, haz hablar. ¿Ah? ¿Quién falta? Ya. Sarxapxatatis. Tengo un presentito. Pucha madre. ¿Cómo estás? Tengo un presente. Sí, oye, ma, sí, anchita. Solo, sácate. Ya. Yo te voy a decir. A ver, cha. Vamos a aprovechar este. Ya, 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 ya. Acá, pues, jaja, ¿no? Acá. ¿Qué hora tienes? Ya. Ya. Jata, jata, sal, sal, sal. Jumapacha, jumapacha, jata. Ay, ay, ay. Ya, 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 ok. Listo. Listo, acá. Oh, ya. Ya, ya, ya. Ya está. Ah, es un poco, sí. Ajá. Misunipxamaya. Ay, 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 ay. Ay, ay, ya está. Gracias, hermano. Iskan wayaxa. Jallalla, mayampi, mayampi. Micrófono. Micrófono, micrófono. Kawksa? Micrófono, micrófono. Kawkin, kawkin. Ayaqa wayxapxitu. Ay, así es, pues. Ya. La toma aquí, toma aquí. Jallalla, jilatanaka, kullakanaka. Aski arumakïpan anchhana CTV irnaqirinaka, ukhamaraki aymar laxra arst'asirinaka. Jallalla. Jumanakampï wali kuchispañaw jikhtasiña, jichha arumana uñkatasiña, nayraqat uñkatasiña, lari lari uñaqanakani, kunaymana uñaqanakani. Kunaymana isinakani. Ukhamakiw jilatanaka, nanakaxa Centro Pluricultural SAMCAT amaptwa, nanakanaxa amtaxa aka phusawinakasa p'arxtayañäni, kawkinkaskisa achachilan thantha pinkillunakapa, thantha isinakapa kawkhankaskisa, inakit utukurumpi jat'amiyaskañäni, janich uka jiwasa jaqiskarakstanxay, suma lurataskarakstan,xay sasa saptxa. Jumanaka sumpi lurapxäta, jichhürun wawanakanikiw sum lurañ yatxaptati. Ukat wawax kunayman usuta, khuyapaña. Jichhürun discapacitados. ¿Por qué tanta pena, hermanos? Llakkañawa. Warmi, warmi sumra chhijllañ yatiptaxa, khampi satanich, khampichach, karimpich walt'sax. Wal uñch'ukipstax. Pero wawax ukayañatak ukhamaraki uñch'ukipxasmapacha. Aka phaxsint wawanïsax, akapa jichhüru awir luriristwat kunapacharus yurispax. Jan wali urun yurispax, jan wali phaxsin yurispax. ¿No ve? Ch'ullqhi yuq'allanich, imillanich. Chuxunit, ukay qamasaninich aka yuq'allax. ¿No ve? Samka, jilata Samka maman uñt'apta, ¿no ve? Jupax ukham amtamp lurt'atawa. A ver, kunjamas uka t'uxpisiskix. Waliki t'uxpiski, q'aran yänakaparuy t'uxpiskixa. Jiwasan yänakaru t'uxpist. Antisa jiwasa ukar irpañasax, juk'amp t'uxpiñanak yatichañasaw. No, kamachinakampi, wawanaka jiwasa tuqikpantanpi mä wawarux, aka wawa ancha thajuchikarax, kunapachanarak lurpachatas, lurpachapsman sasa. Kara jumanaka walik ukham thaw lurapta, uka wawaru antisa yatichañaw. Pata qalanakar t'iskuñanak yatiqañapaw uka mä thaju wawaxa. Phuta jumanaka lawanak warqkatapxañama, ch'ixinaka, ñiq'inakar wayuntapxañama. Wawa yatispap ukanx. Pachampi jiktasiski wawaxa. Jumanakax, janiw, aka pipuk alañäni, manq'a jichhüruxa arumaxchi, pikuk alaqanim uka chhisitunaka. Wawaru ukampiki yatichasipta. Mä wawaruxa, jiwasaxa laq'unakanitanwa. Sayxatiri laq'unakani, castellano arun sapxixa, sistema inmunológico. Jiwasanxa, janchisanxa células, jisk'a ch'imi laq'unakax, aka janchisax mä wira, mä mundorakïchixay, jupanakatakix. Qawqha millón jaqi qallunakax jiwasampi iskiwat. Mayniti usutäxix uka jaqi qallunakax q'ala llakkhartapï. Kunat, porque guerray pirtxchi, ch'axwasipkchiwat, atipjasxapxiya. Jumanakaw qhar peorayasta uka yanqha pastillanakamp umxatxapta, ya. Peora apt'xapta wirxa, uka pasay aka covid ukan, ¿no? Ukat inasa q'iqsta, sutiyaxa, Inti Raymi Qalawmani, Wankarani, ukhama sutinïtwa, jumanaka inas uñt'apchista, Facebook, nanakan amtaxax ukhamakipï, ukat. Mä qawqha, a ver, jumanakaru amt'ayañataki, nanakanxa, a ver, mayni jilata ninkhara saskäna, jiwasanxa qamasani jilatanaka, ch'ullqhi amuyuninaka, mama t'allanaka, nayrapachanaka wali ch'axwapxatayna. jichhürunakanxa ukhama utjaskpachati, ukan qamasanakapaxa amuyunakasan, chuymanakasan jakaskakiwa. Ukat nanakax, a ver, phusant'añäni, thuqt'arir mist'anipxätaw, thuqt'ir munirix, thuqt'asanxa, thuqt'askaña, janchix janiw mä wajan kharuyañäkit, iniqiyapxätaw, usuraki q'ipipxirista, ¿no? Ukham sañaw, a ver, Bartolina Sisa, ¿sí o no? Aka mä phust'äwi, a ver, ukamp sarant'añäni. Bartolina Sisa warmi. ¿Yatiptanxaya? Ya, jayllintapxañäni ukhamaxa jilanaka kullakanaka, akampi nanakasa, yasta khaysat sanxapxitu, yasta tukuyxa may mäpit kun manq'as manq'añasächixay, kun thuqs thuqañasächixay, sapxi ukat. Ukharu tukt'ayañäni nanakampixa, ukatxa kullaka Gladys jupawa chikañcht'asirakini. Jallalla, jallalla, jilanaka, kullakanaka, chiqpachansa ay ukhamatwa, nayax jallallt'añ munaraktwa, mä isi purt'aniwayu, kunjamti uñt'anipkta jilanaka, jilata, kunastinisa, khaysa iskanwaya, Francisco. No, Francisco Quispe Chambi, ukhamaraki munata warmipampi purt'aniwayi, aksaru tumpt'iri, ukhamaraki UPIP uksatsa jilata Nelson Cuéllar jupasa akankt'askaraki, waljaninakawa akanxa kawkinkis doctor David Quispe Alvarado jupanakasa, samkanakar t'aqllirt'asipxañäni, ukhamatwa nanakaxa churxapxä, kullaka Gladys, past'anxam kullaka, jumaki kunjamsa tukt'ayawayxapxita. Walikiw jilata Rubén, ukhamaraki, waliki, waliki. Chiqasa jallallt'añäni taqpacha jilata kullakanaka, wayna tawaqunaka, yatichirinaka, yatxatatanaka, qamayunaka, ukhamaraki jisk'alalanakasa, taqiniw jichhüruxa purt'aniwayapxi, aksaru mä wawaki qamart'añataki, chiqas jichhüruxa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, uka urupaw amt'asiwayi, kimsa maranaka, kimsa maranakawa sarantawayxa aka jach'a wakichäwi, akaxa COTV, canal satelital, 20 suyunakan televisionapaw sasinawa sutincht'apxaraki, chiqas wali askiwa, jiwas aymaranakasaru ch'amacht'añataki, aymar arusa juk'ampi aka uraqpacharu uñt'ayañataki. Ukataw aka amtampiw aka COTV ukasa utt'ayataraki. Jichhaxa aruskipt'awayxtanwa, thuqt'asiwaytanwa, thuqt'irinakasa, phust'irinakasa, qariratawa. Jichhakucha sarant'añäni, a ver, akaxa utjarakistuwa q'ayacht'äwinaka, reconocimientos, q'ayacht'äwinakaw utji, jawillt'añäniwa jaqi aru uksankirinakaru, uksankirinakawa q'ayacht'äwinaka jupanakaxa luqt'apxarakini. Jilata Edwin, makat'anima, luqt'awiñäni jilata. Walikipuniwa kullaka, jichhüru akaxa aruskipt'asiñanakasakipunirakispawa uka uru wakichäwi amtkasina taqini jumanakampi arunt'asipxañäni, jallallakipanaya, aski arumakipan, munata jilanak kullakanak sasin taqin jumanakaru arunt'anipxspa. Purt'anipxataynawa khaysa Walata Chico, walikpuni jilatanak, mallkunak purt'aniptax sasina, qamayunakaw akanki, ¿no? Khitinakatixa aka wakichäwiru chikañcht'asipkäna ukanakawa aka aruskipt'asipxañasakipunirakispawa, ay uka wakichäwiru purt'anipta, jumanakasa wali suma katuqt'atäptawa, jumanakasa q'ayacht'atäprakiptawa, kunalaykutixa askinan purt'aniptax sasina. Jichhüruxa aymara qullan arusata arst'asiwayañäni sasina, jichhüruxa wakt'ayatarakiwa, ukhamipanxa nanakaxa khaysa jaqi aru tuqitpï purt'anipxaraktxa, aka 2010 ay uka maranwa, aka jaqi aruxa uñstaniwayi, ¿no? Ukatxa jichhaxa akaxa mä fundación ay ukhamäxarakiwa, jilanaka, kullakanaka. Ukhamipanxa mä uruwa aruskipatäskäna, kunalaykutixa jilata Rubén, jupaxa aka jaqi aru taypin irptirirakiwa, ¿no? Jupaxa walpini aka jaqi aru tuqitsa jupaxa aymara aru ch'amancharaki, ay ukaxa wali kusisiñawa, ukhamipanwa mä uru ukax kawkniritixa Canal COTV. Ukan irpiripampi aruskipt'atäskäna. Jupapï sapxarakituxa aka jaqi aruru, janipï mä wakichäwi aymaratkama uñstaysnan sasina, ¿no? Ukhamatwa mä uru tant'askasina, kuna sutinirakispï uka wakichäwisti, sasawa arst'atäskäna, amuyt'atäskäna markachirinaka. Ukatwa mä amuyu mistsu, ¿no? Mä amuyu. Janit aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ukham satäkaspa sasina. Ukatwa jilanak jichhakama aka kawkniri irpiri COTV ukaru uñist'ayata, uka wakichäwix ukhamäspaw sasin, jupaxa iyawakiwa, ¿no? Jichhax khitinaks jawillt'añäni satapï, ¿no? Khitinakarus jawillt'añäni, khitinakas jutani ukar aruskipt'iri. Uñjtanwa jilanak jichhüru aka qhipa maranakatxa walpinwa aymara jilanak kullakanakaxa sartasinipxaraki. Taqi chiqat, kunat yatxatatächiya uka jilanakaxa, jupanakaxa, ay uksa tuqinakatxa walpinwa jupanakaxa amuyunaka jiltayanipxi, ¿no? Yatichäwi, yatiqäwi tuqitpacha, aru yatxatäwi tuqitpacha, marka apnaqäwi tuqitpacha, qullqichäwi tuqitpacha, marka qamäwi tuqitpacha, taqi chiqanakat, ¿no? Jumanakaw uñjapachata, aka llika tuqinakansa, walpinwa aymaranakaxa sartasxarakta. Inasa t'aq'a t'aq'aki sarnaqstan, ¿no? Markachirinak, ¿no? Jilanak, kullakanak, inasa t'aqa t'aq sarnaqstan, ¿no? Aka wakichäwi, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ukaxa, ay uka mayacht'añatakiwa jilanak kullakanaka, ¿no? Ukhamatwa nayaxa walwa jallallta kawkniri jilata Franz Leonel, jupawa irpirjamaski, kullaka Blanca, jupawa irpirjamaskaraki, jichhüruxa q'ayacht'awayaña munapta. Past'anim jilata Franz Leonel. Panpachan mist'anipxam, chacha warmi. Taxa, ukhamaraki kullaka Blanca, nanakax wali kusisitaptwa, aymara markaxa jiltaskañapakiwa, aymara markaxa hasta p'arxtayaña wakisi, ¿no? Ukatwa jumanakar wal q'ayacht'apxsma, uñkat'awapxaraksma, aka waxt'äwi, ¿no? Utjaraki aka jaqiratpacha. Ukhamax jallalla jilata Franz, ukhamaraki kullaka. Ukhamataw jilata Franz, katuqt'asiski mä q'ayacht'äwi. Q'allirt'apxañäni jilata Franz, kullaka, ukhamaraki. Jilata Franz, una foto, una foto sapxiw ukhamaxa waruqt'añäni jamuqanaksa. Jilata Franz, kullaka Emma, jupanakaxa COTV irpiripxiwa, inasa mä qhawqha arunaka, jilata Franz. Arst'awayam, aymaratsa, castellanotsa, aymarat q'ixutatawayam sañäni. Waliki kullaka, aymarat jani sum parlasiñ yatti, pero jichha aruman wali kusisitaw nayax jikxatasta, jumanakar uñkatasa, kunalaykutixa nanakax jani akham amuyapkayatti, kamsataspasa, ch'am tukuñaxa luraskixa aka COTV sartayasa wali kusawa. Kunalaykutix jumanakankiwa COTV ukax, janiw nayankit sapaki, jan ukasti jumanakankiwa, jumanakay arst'asipxam, jumanakay ch'iqancht'ayapxam aymar aru, ukhamata jutirinakaru sum ch'iqancht'ayaña, ¿no? Waliki. Waliki, jilata Franz, jallalla, ukhamaraki kullaka Emma Mamani, juparus jallallt'arakiñäni. Jichhakucha, jilata. Sí. Jilata kullakanaka, jawillt'arakiñäni, kawkniritixa jilata Rubén, jupawa aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, uka wakichäwi sarantayaraki, ukat nanakax q'ayacht'añ munapxaraktwa, juparus sasina, jilata Rubén, akaruy tawayam, sarantaskakim jilata, uka aymar qamasampi, jumanxa aka aymar kankaña, aymar munaña, ay ukawa utjtam jilata Rubén, jumaruxa walwa q'ayacht'apxsma, kawkitinakatixa aka Jaqi Aru tuqinkirinakas, jumaruxa walpunwa q'ayacht'apxaraksma, sarantaskakim aka wakichäwimpi, aymara jaqinakaru, aymara jilanaka kullakanakaru, p'arxtayañataki, mayacht'ayañataki jilata Rubén. Askinanpuni, jallalla, jallallakipan jilata Rubén. Waliki jilata Rubén, jupaw katuqt'aski, ukhamasti t'aqllirt'apxañäni, ch'amacht'añäni jilata Rubén, jupaxa aymar aru juk'ampi sarantayaskakpana aka COTV Aymara, jall uksa tuqi. Sonrisas, por favor, sapxiw. Waliki, waliki. Walikiwa. Waliki, jichhakucha akankarakiwa jilata Nelson Cuellar, jupaxa Unidad de Políticas Interculturalidad Lingüística, khaysa Ministerio de Educación, uksa tuqin irpxaruskaraki. Jilata Nelson, walikpun purt'aniwaytax aksaru makat'anim, amp suma, jilata Nelson Cuellar, taqiniw uñt'añ munapxsma, yaqhipanakaxa aka redes sociales tuqisa janiwa inasa uñt'apxsmat jilpachaxa wayn tawaqunak sañäni, jichha aksar makat'anim, walikpun purt'antax jilata Nelson, kamisaki, walikpun purt'anta. Waliki, mä aski arumakipan, jilanak kullakanaka, chiqasa wali kusisita, mä jasa chuymani sañäni, taqi munasiña chuymampi jilanak kullakanak, taqi mayniru arunt'anipxsma. Chiqasa akatpacha, ukhamarak khitinakasa, khaysa pata markanakan qamasipxi, ayllunakana, comunidadanakan, ukhamaraki pachpa markanakansa, aka quta tuqinsa, Arax tuqina, Aynach tuqina, Aynach qullana, sas comunidad Arax qullana, Taypi qullana, Inti Jals qullana, ukhamaw jiwasax qamastana, jupanakar jallallt'añäni, uka kikiparaki khitinakas aka 36 markanaka aka Qullasuy markasan qamastana, jupanakarus jallallt'arakiñäni. Ukhamakipanxa, arunt'añ muntwa, kunamati aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, jawka sartayapta COTV, jumanakarusa jallallt'añ munapxsma, kunalaykutixa aka jiwasan arusa, jiwasan qamäwisa, jiwasan yati luräwinakasa ch'amanchatasata. Kunalaykutix niyaw jilïrinaka, chuymaninaka arst'apta, yatxatatanaka arst'apta, yatichirinaka arst'apta, chiqasa jiwasanxa taqiman thakhinakanïtanwa. Jaqichasiñ thakhis utjaraki, qamäw thakhis utjaraki, yap satañ thakhis utjaraki, juchanak tanteañataki, askichañataki, thakinakas utjaraki. Yatxatañatakis thakinakaw utjasarakiw, ukanakaru castellano arunxa sapxixa códigos de vida. Uka kikpirakiw utji aka anqax markanakansa utjarakiw, jilanak kullakanaka, aka Europa sañan, jupanakas utjarakiw. Jaqipanx chiqasa, uka thakirukipi jiwasax hasta thuristanx. Uka pachpatak Europa, uka jaqinakamp thakhiparuki jiwasa thuristanx, Qullasuyu mark jikirisxañän sasa. Janiw ukax, jumanakax suma amuyunipta, kunalaykutix saptaxa, jiwas thakhisampi, jiwas amuyusampi, jiwas yati luräwinakasampi sartañätan, ukakiw jiwasax suma pachpa thakhisaru, suma pachpa markanaks utt'asxañäni, kamachinaks utt'añäni, ukhamarjamapi sarnaqarakiñäni. Ukhamakipan jilanak kullakanaka chiqasa, janiw nanakax aka yaticha kamani tuqitpacha, aka kamsañäkis castellano arunxa Ministerio de Educación, Unidad de Políticas, Intraculturalidad, Interculturalidad y Plurilingüismo, UPIP, uksa tuqitpacha, waranqa jallallt'ataptawa, khitinakasa COTV, jumanakas sartayapta, kunalaykutix aka kimsa mara ch'amanchatapata, jiwas arusa, jiwas qamawisa, jiwas thakinakasa, jallallakipan, waranqa, waranqa, chiqasa, jallallt'atapta, khitinakas akankapta, jumanakarus ukhama jallallt'atapxaraktawa, ukhamakipanxa mä jach'a qumanta, khitinakas aka COTV sartayapta, jupanakar jallallt'apxäma, ukhamata mä jiwaskam tumpasiñatanwa, jiwaskam luqtañätan, jiwaskam jallallasiñätan, janiw q'aranaka jallallkistanit jilanak kullakanat, ukhamatjam nayas jallallt'ir jutarakta. Mä jallallakipan, mä aski arumakipan, jallallakipan jilanak kullakanaka. Mä jamuqa jilata Franz, jupaw katuqt'askaraki, mä reconocimiento, mä q'ayacht'awi khaysa Ministerio de Educación, jall uksata. Ahí está, para las fotos, por favor, sañani, sonrisas, por favor. Muy bien. Waliki jilata Nelson, sintiw jallallt'apxsma walikpin purt'antaxa. Ukhamataw sarantaskaraktan aka wakichäwimpi. Jichhaxa utjarakiwa yaqha q'ayacht'äwinaka. Jilata Rubén jupawa pankanaka luqt'arakini, jupaxa aymara arsurjamaxa pankanaksa, chapar arunaksa, walipuniw qillqt'araki. Jichhaxa jilata Rubén, khitirunakarus luqt'añäni. Walikipuniw kullaka Gladys, jilanak kullakanaka mayampis q'ayacht'asikiñäni, jallalla, jallalla sasina. Jilanak kullakanaka, aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispaw, ay uka wakichäwinxa, inas ist'apxsta, mä jisk'a jaylli utji. Na, na, tsarararararan, tsararan. Ist'apxiritat? ¿No? Ist'apxätaw k'achitata. Jilata Israel, jupawa Warkay uksan irpti, jupaw uka jaylliwxa ucht'i. Inakiw churapxitu, jichhaxa, past'anim jilata Israel. Taqpacha khitinakatixa Warkay taypin irnaqapki, jupanakatakiw aka pankaxa jilata Israel, wawanakaparu yaticht'apxañanakapatak jichhax, wawanaka aruskipasipxañanaka, wa, sasa sapxaniya, ¿no? Ukat, yasta wawanakaru yatichxapxañasax uka aru, aruskipt'asipxañanakasakipunirakiwa, jallalla jilata Israel, mayampisa, walikpun purt'aniptaxa. Waliki, jallallt'añäni. Waliki, waliki, chiqasa ch'amacht'añäni jilata Israel, uka pankanak ullart'ani, ukat yatxatapxañäni. Inasa yaqhipanakas khitimpicha arst'aña muntana, janir tukt'aykasina, janit utjki, jilata Samka. Ay, jilata arst'aña. Jilatanaka, inas p'ampachapxitatawa, ni taqiniru arumtxapxatasmati. Awisa ukhamapachay wayna chuyma alimayj mayjam luqhir uñtata jutaña sarnaqaña, ¿no? Ukat achachilanaka sapxiritana, aka waynachixay sasa. Pitampi yukuñaskiw, turawi ñach'añaskiw sasa, ukat. Ukhamjampunirakiwa, waynanakaxa, awispaxa, ch'amapaxa, wali phullch'iskixa. Amuyupapi phusakix. Achachilanakanxa, amuyunakapa p'iqis phallirjama, ¿no? Ukat ch'amapax pisikxaraki. Kunarakipach akhamax aka wirax sañjama, ukat. Pachan pachaniya, jiwasax pachani sarnaqañäni, asullaxa asullajama, wawax q'axwawa q'axwawa, amuyunaka, luräwinaka, pacharjama sarnaqañäni. Jichhüruna q'ala yarawita pixtataki jakxtanxa. Jani suma sarnaqxtanti. Ukat sapxi, no, jisk'alläkasaxa, wal jach'añ munapxi. Jach'anakaxa warmisiñ wal munapxi. Warmininakax jaltasiñ munapxi. Parejanakax jan wawaninaka wal wawaniñ munapxi, ukat wawaninaka phuta kuntakirak ak lurtanan sasa amtasxapxarak wawanit. Janiw walïkiti, ¿no? Ukat arjasiñäni jilatanaka, arjañäni, Tawantinsuyuxa sayt'asiñapawa, utt'ayapxañätanwa, waljani nayaxa uñjaskta akan, a ver, jilatanaka, jilata Qispi, ¿no? Youtuber, facebooker, youtuber, tiktoker, lo que sea. Hermano, a ver, Elías Ajata, aymarista también, sarant'ayiri. El hermano Jilalu, Jilalu Qispi, el COTV, irnaqt'iri, irpxaruri. Ukat qawqhanin ajanunakama uñkatasipxsma, uñt'atanak, ukat sutinakama jan yatxtix. Ukaw jan walïkiti, ukat qhipürunakana aka thakhi aptaskakiñäni, nataki wali k'uchiskayawa, chuymasa, wali aynacht'atjamawa sarnaqañjama, jumanakampixa ch'ama jiktasïtana, mä equilibrio de energía ukaw utji, ¿no? Científicamente sapxiwa la materia, la naturaleza siempre busca equilibrio. Kunas ukaxa, khuskachasiya, p'amp'achasiya. Sañäni, jumanakaxa mä chhuyu t'ant'a, a ver, akaru uchawachapxam, jichharuma. Arumanthi jayp'utakixa wali qhuluqhi t'ant'ax. Kunas pasix, aka ujsamanax umiruya. Ukat umiruchixa, janiw pantasiñ munt'ampi, t'ant'a umiru, akapachax wañakirak, ukat jujuripa makhipsxi, ukat taypiru purxi, ukay equilibrio, ukhamapi aka llakisanakaxa. Mayni larilar ajanunir uñkatxtan puta, chuymaxas yast justuki k'uchisxaraktanxa. Uka pasaski, ukat wayt'asiñäni jilatanaka, kullakanaka, jumanakaw saptaxa, mä uru, jichhüruna ancha arukiw apnaqaskaraktan, tantachasiñäni, tantachasiñäni sas parltan, ukat kunawsas chiqäxixa, akham anchhich tantachasxapuntan ukapi phuqatäxixa. Aru phuqata sañ muni ukax. Jiwasa parltanxa apnaqasiñäni, jiwaspach, jiwaspach, parlaktanpi, chikata phaltix, kunas phaltixa, qununtaña, apnaqasiñapuniya. Na anchhach siristxa, phusanta, phusanta, sasan, ¿no ve? Qawqhani sapta, phusanta. Parlaki parlta, pero kunawsati ayxarusin phusxapuntxa, uka phuqatäxi uka arux, ¿no? Ukar puriñätan jilatanaka, ukanakak sapxirisman, Inti Tatampi, Phaxsi Mamampi, achachilanakampi, awichanakampi, akawjankiri wak'anakampi, uywirinakampi, kuntur mamaninakampi sarantañäni, jilatanaka, kullkanaka, aymar aru p'arxtañäni, wiñayatanu jiwasaxa, wiñay jaqïtanwa, wiñay amuyuni, suma qhulla munasiri jaqinakatanwa. Janiw uñisk'uraktanti, janiw jiwasaxa anqa anunakäktanti, ¿ya? Jiwasaxa suma jaqinakätan, suma ajanun, ukha suma isitanaka yaqhipanaka jutapxatata. Yaqhipax q'aran isipan thathantatanak jutaskaraki ukham. Phinq'aspachat kamacharakpach sañjam. Zapatonakan ukham. Pero mä urun jiwaspacha apnaqasxañänxa. Jiwaspacha, pachp isini, pachp amuyuni, pachp utani, pachp amu lurawinakani. Sartañäni, ¿ya? Pachp pankanakani. Aka micrófononakas, akanakas, jiwaspachpan apst'ata, jiwaspachpan markanakani, chimpuni. ¿No? Ukak sapxirisma, ukch'aspawa, jallallt'apsnamawa, jach'añcht'apsnamawa, ist'apxatanakamata, jumanakampi maya tantachawkama. Jallalla jilata, jallalla apanaya jilata Takisa, ukhamata jichhüruxa qamart'askaraktana, jichhax tukt'ayañataki mä qutuw akankaraki jilatanakata wayn tawaqunakacha, hip hop, ¿sí? Jilata arst'ani, waliki jilata. Waliki, waliki, waliki aksa COTV aksaru jawillt'anipxista, jallallt'atapxtawa, ukhamarakiwa jallallt'añäni jilata Freddy Mamani, jupaxa marka irpiri ukhama irptaskaraki, ukhamarakiwa jilatanaka, kullakanaka, aymara arst'asir jila kullakanaka, aski arumakipa. Inasa yaqhipanakaxa uñt'asipxtanwa, nayan sutijaxa Roberto Misme Lucana satatwa, nayaxa kawkirtix akaxa Pacha Qamasa ukanrakwa chikanchayaskarakta aymara thakinchäwinakan. Ninkharawa aruskipt'ataskana, kunjams jiwasaxa apnaqasxsna, jiwaskama. Jiwaskama kunapachatix apnaqasiñänixa, k'ispiña, jiwasana k'ispiñasa. Anchhita uñjasktanwa jamp'i, k'utucha, allpi. Ukhawa jiwaskama uñkhatasisina, akaxa p'iku amuyunakampi sartapxañäni. Jichha ukhanxa jiwaskama uñkhatasiñäni, jiwasax kunjama akaxa ajanunïtansa, kunjama ñik'utanïtansa, ukhakiwa jiwaskama ch'amanchasiñänix. Jichhax payirina, wakisiwa jani p'inqasiña, jani p'inqasiña. Maymarawa uñjt'ataskana jilata Freddy Mamani, jupawa akhamaxa aymarata laqhanchaway, aymarata kunkanchayaway. Ukaxa mä sartäwiwa, mä qhanañchäwi. Ukhaw jiwasaxa, jiwaskam jan uñisiñ utjañapäkit. Ukhakiwa juk'ampi sartañäni, nayraqataru sartañäni, jiwaskama apnaqasiñatak, ¿no? Ukatwa aka jilata Rubén Ilar juparus jallallt'atarakiwa, mä aymar arst'asiri, mä aymar jila. Aka COTV uksanxa chikanchayi, sarantayi. Ukaxa wali askiwa. Jichhaxa jilatanak kullakanaka, wakisipï, wakisiwa jisk'a wawanaka. Jiwasan wawanakasa arsusiñapa. Anchhitax jiwaskam arsusisktanpï, jiwaskam. Ukat jisk'a wawanakasti. Inas wakischispa, mä qhipürunakaxa, jisk'a wawanakar jawillt'añ. Jawillt'asin jupanak aymarata arst'asipxpan, aruskipt'apxpan, jupanakax kuns amuyapxi, kamsapxisa. Ukawa wakisispa, jilanak kullakanak, jach'aspawa arsuñaxa, jutirinakanxa aruskipaskarakiñäniwa, ukhamarakiwa aka llika taypinakansa ch'amanchataskiwa, jiwaskama yanapt'asiñäni. Janiw utjañapäkiti uñisisiwi. Uka uñisisiwix anqax markatwa jutatawa. Kunapachatix mayni makhatixa, jupaki uka yaqhipanakax ukham yasta, ukham kawkhas apaqaña, janiw askikit, janiw walikit. Uka uñch'ukisiwinakaw tukusxañapa. Waliki ukhamaxa, pay suma, walik waliki, jumanakan chhata manq't'asipxañäni, nayasa k'ispiñita manq't'asiwayta, ukatxa jamp'isitumpi ukhama. Waliki ukhamaxa, jallalla, pay suma, jutiri urukama. Jallalla jilata Roberto Misme, walikpun purt'antaxa, jichhakucha tukt'ayxañataki jilata Rubén, chiqasa tamanakakankiti. Walikiwa jichhaxa mayni jilata kullakacha, jilata kullaka, Universidad Indígena Aymara Tupac Katari uksatawa purt'aniraki jilata, jilata, makat'anim jilata. Jupanakax aymar ars ch'amanchapxarakiw jilata, walikpun purt'antax arst'awiñäni, jichhüruxa kimsa maranakawa amt'asitaskaraki. Walikiwa, anchhit urasana, jumanakaru walipuniwa jallallt'apxsma, licenciamampi, jilata Freddy Mamani, ukhamaraki taqpacha akankiri autoridades presentes, ukhamaraki wali taqi mayniruwa jallallt'apxsma, jilatanaka, kullakanaka. Ukhamakipansti mä urumpi aka COTV uka, uksa tuqina, mä urumpiwa urust'ayataski, amt'ataski jichhüruna. Ukhamakipansti jumanakaruwa walpini jallallt'apxsma jilatanaka, kullakanaka. Kunapachatixa Universidad Indígena Boliviana Tupac Katari uksa tuqitpachawa saraqt'anuwapxta, kunapachatixa aka jach'a utasti, yatiqañ jach'a utasti, nayraruwa aka arunaka, aka aymar aru, cosmovisión aymara, cosmovisión andina, nación aymara, uksaxa, uksa tuqinakatxa jach'aruwa irptataski, ¿no? Kunapachatixa wayna tawaqunakaxa aka jiwas laxrasatwa qillqt'aña yatiqasipkaraki, ¿no? Ukawa wali kusiskaña. Pankanakasa aka laxrasat qillqt'ataskarakiwa jilatanaka kullakanaka, ¿no? Entonces, ukhamatjamawa jiwasaxa ch'amanchasañaxa jilatanaka kullakanaka, ¿no? Kuna amuyt'awisa, kuna uñakipawinakasa, aymarat qillqt'ataskiwa. Ukatwa Universidad Indígena Boliviana satarakichix, Universidad Indígena Boliviana Tupac Katari Aymara satarakiw, ¿no, hermanos? Ukhamakipansa, sapa mayniruwa jumanakaru sañ munapxsma, kunapachatixa jiwasaxa amuyt'asxapxañasawa sasinwa arst'asipkayätxa ninkharpachax jilatanaka kullakanaka, ¿janiti? Jiwasaxa nayraruwa sartaskakiñäni. Kunapachatixa jiwasan laxrasaxa cultura aymara ukaxa wali muxsawa. Jani p'inqasiñäniti aymar aruta parlaña. Kunapachatix jiwasaxa kawka tamansa jikxatasiñänixa, jiwasaxa aymar aruta parlt'asiñäni. Jiwasan aymar arusa kunkanchayaskakiñäni sañäni, ¿no? Ukhamakipansti, jallallt'awapxsmawa jichhüruna, nayraqataru sarantasipkakma, nanakasa ukhama uksa tuqitpachasa ch'amancht'asipkarakimaw jilatanaka kullakanaka. Pay suma kullaka. ¿Sutimasti jilata? Sutixaxa Rudy Katari Limachi, aka Universidad Indígena Boliviana Tupac Katari, uksa tuqitpachawa saraqt'anawapxta kullaka. Waliki, jallalla jilata Rudy, walikpun purt'antaxa, jallallt'añäni mä t'aqllirt'äwimpi jilata Rudy jupataki. Jallalla jilata Rudy. Jichhaxa mayni kullakitaw purt'aniraki, kullaka Nayra, Nayra Qhantatayita. A ver, chiqpach sutipa, juparuxa qhanañcht'arakiñäni, jist'añäni, ukhamaxa kullaka Nayra, kamst'añänisa, arst'awiñäni. Waliki kullaka, pay suma, mä aski arumakipanaya taqi jumanakataki. Jichhüruxa urumanxa mä qhawqha arunaka sirista jumanakataki. Jilata Rubén, ukhamaraki COTV aruskipt'asipxañanakasa wakichäwita irnaqirinakataki, mä jach'a jallalla jumanakataki, taqi munasiña chuymampi jichhüruxa arunt'anipxsmawa. Jallalla nayraqataru sarantasipkakima, aymar arusa ch'amanchañasa. Ukhamaraki saräwinakasa uñt'ayasa, ch'iqiyasa, ukhama, ¿no? Mä, jilata Rubén. También en español sí me gustaría decir unas cuantas palabras. Me gustaría darle un abrazo al hermano Rubén. Muchísimas felicidades a todos los integrantes del equipo de COTV y del programa Aruskipt'asipxañanakasa, kipunirakispawa. Pay suma kullaka Gladys. Jallalla kullaka Nayra, ukhamata q'ayacht'äwinakasa utjaraki jichhüruxa kimsa maranaka, akaxa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa wakichäwi uru amt'askasina. Jichhakucha, jilata Nicanor Huanca jupaw akankaraki, jupaxa mä qamayu khaysa Universidad Pública del Alto uksanwa jupaxa irnaqt'askaraki. Jilata, walikpun purt'antaxa. Waliki kullaka Gladys, jilata Rubén, aski arumakipana taqi jumanakataki, jilat kullakanaka. Jichhürumaxa akan tant'astanwa, mä suma aruskipt'asa, ukhamaraki mä sums manq't'asiraktan, ¿janicha? Nayaxa, sutijax Nicanor Huanca, kullaka yatiyapxtamwa. Nayaxa jallallt'añ muntwa, khitinakasa akar purt'anipxta. Wal jallallt'añ munta jilata Franz, ukhamaraki kullaka Emma, juparusa, jupjam jaqinakaw munasi. Arupar munasiri, saräwipar munasiri, sarnaqäwinakapa munasiri, wali aski, jallalla jilata. Sarantayasipkakim, aymaranakaxa ukham yanapt'asiwimpiwa nayrar sartañäni, jilata Rubén, kawkhanktasa. Mä qhumantäwi jilata. Walikpuni akham aymar aruxa sartayaña wakisi. Juparukirakinaw uñt'ta jilata Elías, mä qawqha waynanakaw utji, wali sum aymar aruwar munasipxi. Amuyt'añaxa jasakirakiw, taqis ukham arst'akiraktan, lurañax mä uk ch'amaw. Jupaxa mä aymaran allchhipa, aymar wawa, arup wal munasi, aymarxa ch'iqiyaski taqi chiqaru. Sarantaskakim jilata Rubén, nanaka ch'amanchapxsmawa, jumampixa kawkirus puriñjamaw, kawki jayaru puriñäni, aymarax akat qhipa maranakar uñjapxätaxa, aymaraxa jayaru purini, inasa kha Yanqui uka markanakarus purchini, khaysa Alemania uksanakar purchini, ukham puriñasa, wali askiwa, arst'asipkakiñäni aymara, ukatsa, kawkis jilata sarawaxixa marka irpirisaxa, jilata Freddyxa, ukankaskicha. Jupar saskay munayätwa, yanapt'asirakiñäni. Nanakax yatichaw tuqin yanapt'asipta, waynanakaxa akham arsuwi tuqin yanapt'asipta, jichha mä juk'a wajchaw uñjastan. Janiwa marka irpirinakaxa yanapt'kistuti, yaqha markanakanxa gobierno marka irpirinakapaxa ch'amanchiw arunakaruxa. Jiwasan janiw ukaw utjkiti, wajchjamaki sarnaqtan jiwaskamakiwa. Wakisispawa marka irpirinak jupanakax mä ley kamachinak apst'aspa, taqini aymar arst'asiñataki. Khitinakasa aymar arsupxixa, aka jilata Rubenjamaxa, jupanakaruxa mä incentivo, mä ch'amanchäwis utjañaparakiwa. Ukampixa, waynanakax walja Rubenanakaxa utjsinixa, janixa sapakixsinitix. Jupjamanakaxa, 10, 20, 100, ukhamaxanakat qhipa maranakaruxa, pero mä juk'a ch'amanchäwi jan utjkiti. Uknaya mayt'awirist aka jilata irpirisaruxa, jiwasar yanapt'isam, markaparu aymar aruruxa, yanapt'isam. Jupaxa aymarat arst'aspa aka conferencia de prensa ukanak walispa, ay, arupatancha. Jaqi uk uñjixa, aymararakitana, aymarasktanxa, ukxay munchi jaqixancha. Ukat jupanakaxa, charmant sarasipkayät aka, kunsatasa, Asamblea Legislativa ukancha. Jilata Freddyx parlkansi, ukat amukt'awayxaki chham qhipa maranakanxa. Jilatax parlaskañapaki, ukat uka periodista jan ukanaka yatiqañat, ukhamatxa yatiqarakchinix. Jan uka kunjamarak mä intérprete sayan ukax jikisxam, jan uka jan amuyañ atkan ukax ukat. Ukhamakpin aymaraxa, nayra sarantanixa. Jallalla aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, akat qhipa maranakanxa, waljaniw aymaraxa aruskipt'xañänix, uka wali askix. Jallalla aymar marka. Jallalla aymar aru. Jallalla jilata Rubén. Jallalla COTV. Jallalla. Dios paga. Jallalla. Waliki, walikpun jilata Nicanor, ukhama qamasan arunakampi arst'awayi, chiqasa wali ch'amacht'añaw COTV aymara, jall uksankirnakawa aymar arusa, aymar saräwisa, uraqpachar uñt'ayaskapki. Jichhakucha tukt'ayañataki jilata Rubén, janicha? Mayni jilatax arst'askarakiniw jilata, kamisaki. Jallallapanay jilat kullakanaka, aruskipt'asipxañanakapunirakispawa. Hermano, un jallalla, gran jallalla, hermano. Yo creo que es uno de los primeros programas en televisión que tiene contenido aymara, contenido para aymaras, contenido para el Qullasuyu, contenido para el Tawantinsuyu, porque has tenido entrevistados indianistas, kataristas, cosa que ningún otro programa de televisión lo hace. Sí hay programas, digamos, de YouTube, de redes, todo eso. Pero lo importante, hermanos y hermanas, estamos en el decenio de las lenguas maternas en el mundo, de las lenguas indígenas. Pero en nuestro país, por ejemplo, debería hacerse cada colegio un libro, o cada distrito escolar en El Alto, libro en aymara, en castellano, bilingüe. En las zonas quechuas, igual, colegios. En las universidades, peor, cada año debería producirse. Nada, no tenemos nada. Ahora somos la mayoría de indios, aymaras, quechuas, tupi-guaraníes. Por ejemplo, en la ciudad del Alto habrá la mitad de los programas en FM, en AM, en los canales de televisión del Alto, la mitad de los programas será en nuestro idioma aymara. No hay, no hay. Janiw phuqhaskiti, jilat kullakanaka. Ahora hay un presupuesto, esto está declarado a nivel de las Naciones Unidas a través de UNICEF, del decenio de las lenguas indígenas. Pero lamentablemente tenemos ciencia, científicos. ¿Cuántos libros científicos tenemos en aymara? No sé si tenemos un libro de ciencias. Tenemos de cuentitos, de mitos, de leyendas, tenemos, está bien, la literatura es parte del enriquecimiento de nuestro idioma. Ahora, ninguna potencia Ningún país potencia habla en su idioma de su colonizador. Japón, que ha sido colonizado, no habla en su idioma de colonizador. China, que ha sido colonizado, no habla en su idioma de su colonizador. India, que ha sido colonizado por los ingleses, hablan hindú. Entonces, hermanos y hermanas, tenemos que enriquecer y felicidades a los hermanos igual, propietarios de COTV, jallalla, hermanos, por fomentar estos programas, porque enriquecen. Quiero recordar este último. Los españoles querían nuestra muerte, querían asesinarnos, querían asesinar a nuestra inalmama, a nuestra quinua, a nuestra jupa. Eso es alimento del diablo, decían. Ahora los astronautas, en el banquete de los reyes de España, lo que han pisoteado, lo que han demonizado. Entonces, nuestra lengua, igual, tenemos que empezar a levantar, hermanos, por favor. Y un gracias y felicidades por los 3 años, hermanos. Jallalla aruskipt'asipxañanakapuniyakispaw, hermano. Jallalla de Constitución del Qullasuyu Tawantinsuyu, hermano. Jallalla, jilata. Ukhamataw jichhüruxa aruskipt'astan jichhakucha chiqasa. Muy bien, jichhakucha tukt'ayawayxañäni. Nayraqata janir tukt'aykasina jallallt'añäni taqiniru. Phust'irinakaru, jilat kullakanaka, wayna tawaqunaka, yatichirinaka, ukatxa jilata irpiri COTV, Franz Balboa, ukhamaraki Emma Mamani, jupanakar ch'amacht'añäni, taqpachaniru, mallkunakas purt'anipxaraki, taqinirupuniw jallallt'añäni, camarógrafos, aka jamuqt'irinaka, taqiniw mä wawak irnaqt'awaytan jichhüruxa, jichhärumaxa sañäni, jichhakucha tukt'ayawayxañäni, aymar arusa ch'amanchasapuni, hip hop, ¿sí? Hip hop en aymara, ukhamat ist'añäni, jilata, kamisaki. Waliki kullakita, kunjamasipktasa, aski arumakipanaya, mä jach'a aruntawi, jilïr irpirinaka, jilïr autoridades, invitados, taqpacha ukhama. Voy a empezar una breve, también un saludo para mi yatichiri Nicanor. Akhamawa, aymar aru, wali sumawa, aymar manq'a, wali sumawa, aymar sarawi, wali sumawa. Ahora yo quiero que me ayuden con ese pequeño corito, ¿no? Que dice, aymar aru, wali sumawa, aymar manq'a, aymar thaki, wali sumawa. Jichhakucha ch'amampi amsuma, ¿ya? Aymar aru, aymar manq'a, aymar sarawi, ukhamawa, jila kullakita. Ahora sí, un pequeño tema, sí. Qullasuyu marka mayampi jutawaytwa, walja ch'ama arunaka jumataki apantwa, sayt'asimay jilata, sayt'asimay kullaka, nayraru, nayraru sarantaskañäni. Seguimos avanzando con toda nuestra gente, siempre orgulloso de la raza latinoamericano, América Morena, rompiendo las cadenas que ataron a nuestros ancestros. Jichhakucha, akhama siwa, khitis khitipana, kawkis kawkipana, Qullasuyunkiritanwa, thayaru siyaw sayiri, qalaru satipiritanwa, ukhamawa, wiñayataki aymar marka. Gracias, y hermano Rubén. Gracias. Jikisiñkama, manq'at thayarxiwa, jikisiñkama. Jilata Ever, wali sumawa, vamos a decir, a ver, jilata Ever. Sumawa. Jikisiñkama. Jallalla, jikisiñkama, qhipürkama.